Kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal hmun thum ah ka rak rel lai. A hmun khatnak ah Exodus dal 20 chung ta si lai. Exodus dal 20 caang nga a tang deuhnak te khan ka rel lai. A ka huatu cungah cun chan thum chan li tiangin an tefa hna cungah khan dantatnak ka tlunter. Asinain a ka daw i ka nawlbia a zulmi hna cungah cun chan thongkhat tiangin a fekmi ka dawtnak kha ka langhter. Bawipa nan Pathian min cu ningcang loin hmang hlah u. Ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai. Bawipa nan Pathian min cu ningcang loin hmang hlah u. Ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai. A hmun hnihnak ah Isaiah dal sawma le dal li caang hranak fing le tlang hmanh khi an cim hnga i an rawk ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih kaan dawtnak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo. Daihnak kaan pek lai tiah bia kaa kammi cu a zungzal in ka zulh lai tiah nangmah aan dawtu Bawipa nih a ti. A donghnak. Luka chungta ka rak rel lai i Luka Luka dal hra caang 20 le caang sarihnak. Mipa nih cun a leh i Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt tluk in na dawt lai a ti, tiah a ti. Jesuh nih cun na bialehnak a hmaan, cucu va tuah law na nung lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw phungbia cawnpiaktu saya pa nih cun thiam hun i coh kha a duh i, ahodah ka innpa cu a si, tiah Jesuh kha a hal. Kan relmi Cathiang Bawipa nih tharthluak an chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan ah Pathian nih lam a kan hruai i nizaan nak zong an tam deuh pi nan hun chuak. Kanmah khua lei Salen lei zong kha crusade nan hun tuahnak in nan hun tlamtling tein nan hun lim i tuzaan ah tampi zong nan hun i tel khawh caah khan kan i lawm tuk. Nan dihlak cungah cun kaa dang tete zong a rami um khawh si. Nan dihlak cungah keimah pumpak tein kaa lawm tete zong kha langhter ka duhmi a si. I ka hin nazi nan tar lo ca mupang tar nazi a tar lo ca hang ka ka lei um okay ka lei tun te a nazi van zoh bu khan a kan chim le a ruang cu nannih cu rianṭuannak ram a si caah khan a kan duh fah hak kauh tuk kan ti zong ah thaizing ah rianṭuan ding nan si caah cu zoh bu te khan a thawngṭha chim khawh ka hun i zuam lai. A nan cungah kaa lawm. Pastor pa le ka hin ubawi te nupa cung siseh kan kan chairman te a dangdang nan cungah kan i law kaa lawm ti te kha langhter ṭhan ka duhmi a si. I tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding i tlangtar bantukin ka duhmi cu Bawipa kan daw taktak maw ti te kha cute cu ruah bu tein Bawipa kan dawtnak ah hin zei bantuk dah kan nun awk a si ti te kha a tampi lakah pakhat hnih te ka hun chim lai. I Baibal ka relmi hi kan zapi nih kan hngalh lengmang mi te kha a si. Baibal ca nizan ka relmi te pehpar in nizan ah kai lomi tampi nan um caah nizan ah zeidah ka chim ti si cun i ngaihchihnak nun kong ka chim. Pathian kan zumhnak ah ngaihchihnak taktak kan ngeih si ahcun i ngaihchihnak taktak nih a hrinmi nun cu kan kal duh tawnnak hmun ah kal si ti loin Pathian duhnak lei ah i mernak kha tampi ka chim. Tahchunhnak an ka chim si ahcun cu hlan ah zusai kan kal lengmang mi kha zusai ah kal si ti loin biakinn thiang kan panhnak nun ram kha ka chim. Mi cung i huat tuknak kan ngeihmi kha mi dawtnak ah kan nun aa thlennak nun ka chim. Khrih kan conak ah mithiang kan sinak ah hin bu va i bu i ṭhialnak kha cucu i thlennak theng si loin nun thar kan ngeihnak cu kan sualnak nun hlun angki kha kan phoih tak i a thiang tukmi Khrih kha kan nun ah kan i ei ding kha fak pin ka chimmi a si. Nizan Baibal ka relmi te pakhat te vun char ṭhan ka duhmi cu Genesis tuanbia kan zoh tikah hin Adam le Evi kha Bawipa nih. Zeidah a chimh hna ti si ahcun hi Eden dum chung i thingthei vialte nan ei lai sinatein chia le ṭha thleidannak thingthei belte cu nan ei lai lo tiah a ti hna. Nawl a pek hna i cu nawl a pekmi hna cu a tawinak chim cun nawl an buar i an tuah lo. Cu tikah cun Pathian nawl an hun ngaih lo tikah khan zeitindah an um ti cun an sining pi aa thleng. Billy Graham hi vawleicung ah minthang taktakmi Pathian mi hman taktak a si. Vawleicung ah mi tampi hi amah hmang in Bawipa nih rian a ṭuan i Pathian dawtnak a comi tampi an um ti cu nan hngalh dih. Billy Graham nih a chimmi bia ka duh tukmi te cu Adam le Evi hi Pathian nih a ser hna ah hin ti an thinlung te a thiang tuk ti zei ruah ah ti cun Pathian party an um ti. An party hi Pathian party an um caah an thiang tuk ti. Natein Satan nih aa tinhmi cu cu Pathian fale kha a kut chungin lak i amah nun ram a chiah ding kha aa tinh tikah cun a tukforh hna. Cu a tukforh ve hna mi kha Evi nih khan a vun mitthit ruangah khan cucu thingthei cu a vun ei tikah cun amah lawng nih ei si loin Adam zong a vun pek. Khuaruahhar sinak te Baibal a van charmi te ka duh tukmi cu Pathian nawl an ngaih lio ah khan ee ti Adam le Evi hi an nunnak a thiang tuk i zartiamnak lungthin pakhat hmanh an ngei lo ti. Zei ruang ah ti cun Baibal khi ṭha tein rel hmanh usih. Baibal kan rel si ahcun Adam le Evi Adam sut kan timi cu taklawng um si cu. Adam sut in ti khol timi cu nan theihthiam dih. Adam le Evi an u a sung timi khi rak um lo. A vei naked bak in a simi ah khin ningzahnak le zartiamnak rak um lo ti. Natein Satan nih a tukforhmi hna an vun ngaih bak i an party an hun i ṭhial bak hei ti ko seh tawinak chim cun Pathian nawlngaihnak tang umnak an si loin Satan nawlngaihnak tang an um bak ah khan anmah le anmah an i hmu i an ningzak i burbuk ah an i thup. Cu bantuk an i thuhmi cu zeidah si ti cun zartiamnak lungthin an nun ah a langh ca si tiah a ti. Nihin ni ah hin cu sining nih cun bia tampi a chim. Pathian nawlngaihnak tang um lio ah minung hi zartiamnak lungput ngeih rak si lo ti khi a langhter. Cute cu ka vun uar ngai. Nihin ni ah mu kan lungput hi kan zer tuk peng rih a si cun kei hi zei party dah ka um ti kanmah tein i theih a hau. Zei ruangah ka chim lengmang hi tuten Malaysia crusade ah minung kan nun ah a ṭha lo tukmi, a sual tukmi nun hi a thiang tukmi Bawipa nun kan ngeih si ahcun kan nunnak cu vialte cu an lang ti lo tiah ka chim lengmang. Mah cucu Pathian nawl an rak ngaih lomi kha mah khakha Jesuh Khrih thisen lila in tlenh kan si. Bible ka chim lio lawlaw si caah van chim beh ka duhmi cu Adam le Evi khamh an co hnga maw tiah biahalnak um lengmang. Mi zeimaw nih an co lai lo ti an ti. Mi zeimaw nih an co lai an ti. Kanmah cu vancung vancung khua tawh ngeitu cu kan si lo natein Bible thiam pawl nih an chim ning ka duh tukmi cu Adam le Evi hi khamh an co lai an ti. Zei ruang ah tiah cun Pathian nih a pekmi hna thil kha an i hruk ti an cohlan i an i hruk ti saphaw kha an i hruk an ti. Cu saphaw nih a langhtermi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan khamhnak hmanthlak kha rak lang dih cang an ti. Jesuh Khrih nih keimah cu Abraham hlan in ummi ka si cang a tinak hi cucu aa thawknak zong a si, a donghnak a sinak zong a langhnak si caah kan Bawipa Jesuh Khrih khamhnak hmanthlak a si. Bible hi mu hi vialte Bible hi Khrihfami kan hal hna sehlaw zeitindah nan leh hnga? Bible hi a muru pakhat tein van chim tiah in ti hna sehlaw zeitin khin dah nan leh cio hnga ti ka hngal lo. Natein mei hi thil tampi zong an chimmi um lai natein mifim tampi ka ti tikah Thiang Thlarau bawmhnak thawn a fimmi hna nun ram ka chim mu. Vawlei fimthiamnak lawng ka chimmi si lo. Mifim mi tampi Bible lei theimi nih an chimmi cu hi Bible vialte hi a muru pakhat tein von chim le von char tiah kan ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih khamhnak kong si ti an ti. Saphaw kan timi khi sa thah loin saphaw cang kho lo. Saphaw a cannak dingah sa thah hmasa a hau. Sa kan thah tikah sathi luan a thi luan ta hau. Cu a thi luan dih hnu sa an car i makhan saphaw si. Cucu saphaw an i aih timi nih a langhtermi cu anmah sinak in an ningzahnak an i tei kho ti lo. An i phen kho ti lo. Anmah ningzahnak kha anmah tein an i tolrel khawh ti lo caah saphaw Pathian nih a pekmi hna an i hruk tikah cun cucu nih cun an ningzahnak vialte cucu a huhphenh dih hna ti si. Cu nih a langhtermi cu minung hi kanmah thil ti khawhnak in vanram kan phan lo tinak hmanthlak a si. Tahchunhnak ah mu saphaw le thinghnah aa dannak te ka van chim ta lai. Thinghnah angki aa hruk balmi nan um mam lo dik. Thinghnah cu kan i hruk bal lo zong a kong kan theih cu a sining kan theih. Thinghnah cu zeitluk hmanh in aa hrin zong i aa dawh ko zongah thil le riah kan i ser ahcun zarh khat ma a kan nguh lai ni thum dik a kan nguh lai. A car dih lai, a uai dih lai i a ṭil dih lai i kan ningzah phentu a cang kho lo. Saphaw tu cu caan saupi a nguhnak hmanthlak a langhnak si. Nin nih nangmah ṭhatnak an vanram kai i tim hlah. Keimah ṭhatnak an vancung khua kai kaa tim ding si lo. Khrih thisen, Khrih nih a kan khamhnak, kan i ei ve nak lawng an zungzal nunnak kan co. Hallelujah. Cu nun cu zahan ah ka chim. Cu bantuk nun kan sinak ah hin Pathian kan nun ram ah ka duhmi cu Adam le Evi nih nawl an ngaih lo i burbuk i an i thuh ah hin van tuak hmanh u Bible hi ṭha tein kan tuah cu Bible dawk a thuhnak hi a langh tuk cu. Pathian nih hin aa chok i zan le sang Adam khuazei ah dah na um tiah a kawl hmasa nak kan hmuh. Pathian nih a kan dawtnak hmanthlak hi cu kua cun kei cu fiang tuk in ka hmuh khawh. Zei ruangah nangmah le keimah lampial ah kal a kan siang lotu Bawipa a si. An kal amah bak nih aa vaa thok i khuazei ah dah na um tiah bia a hal tikah hin nihin ni ah Bawipa nih bia a kan hal vemi cu ka fa khoika dah na um ti te hi bia kan hal. Cucu thar tein i ruah ṭhan ning a biapi tuk. Cucaah zeidah langhter ka duh ti cun dawtnak vialte lak i a sang bikmi hi Bawipa dawtnak a si. Minung nih a kan dawt timi hi ka chim lengmang. Minung dawtnak cu tampi kan rak teh ve ko cu mu, nu le pa dawtnak zong, kan unau dawtnak zong kan teh ko, hawi le kom dawtnak zong kan teh ko. Natein vawleicung dawtnak kan timi hi a ziam khomi a si, a ṭil khomi zong a si. Kan tlaih lai kan ti ah khin a kan tlau tak caan tampi a um. Chuncha bantuk a lo ti ka chim lengmang tutan zongah. Natein Bawipa nih a kan dawtnak cu zeitik bak hmanh ah a tlau bal lomi dawtnak in a kan dawtu sinak hi nihin ni ah ṭha tein na nun ah na cinken a hau. Fing le tlang hmanh khi an rawk ko hnga ee ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan dawtnak hna cu zeitik hmanh ah a tlau bal lai lo ti. Nihin ni ah hringtu nu le nih mu fale hi daw loin a um hnga maw a ti. Sinain mi zeimaw cu dawt lo zong in a um kho men ti cu Bible nih a kan cawnpiak mi ah nu le khi a tak le ngaingai lo cu keimah zong fa ngei ka si. Ka fa ka hei dawt tuk ve ning hi a mak cu. Nu le pa nih an in hei dawt tuk ve ning hna hi a mak cu. Nan fale nan hei dawt ning hna a mak cu. Kan fale hi an tlau sual lai ti kan phang tuk. Voikhat le bang cu cawnpiak lai ah khan ka fapa kha inn chungah mah ni kha niruk ni si caah cawnpiak ah ka kal hnik Hakha khua chungah. Inn ah khan ka fa cu ka zoh i ka hmu ti lo. Zia khuazei dah kal ka ti ka nu cu um ve ko. Bawilung tiah ka au ka fapa cu ka au i a hawi a ka ti lo i a ka ti. Kei hi tuan tuk pali ah phanh ka hmang lo a ruang cu ka fa he caan hman deuh te hna i ka duh ve caah a lai i minute 15 duh te pawl a phanmi ka si minute 10 duh te bantuk ah ka fa cu ka va kawl i khoi ka dah ka fapa um ka ti. Ka nu nih va kal ko cu na tlai le cu kan aa chok a si ko le cu a ka ti. Ka fapa cu kum 8 kum kan fapa cu kum 10 tling deng cang a tlangval ve cang ko cu a ka ti a si zong ah ma cucu ka fapa hmuh ta lo i cawnpiaknak kal cu ka tlau kho lai lo ka ti. Ka thinlung ah minung ka si ve ca mu ka sia a rem lai lo. Cu tluk cun kan fale kan dawt hna i caan tampi ah nan fale an zawt ah khin an pawng tein nan ih hnaw hna i an tak a linh le bang cu kei le bang cu zan khuadei deng dawh kaa hngilh ve lo cu. Zei ruangah fapa pakhat te ceuh Bawipa nih a kan hlanhmi si. Nan fale an zawt tikah nan i hngilh khawh lo caan tampi um nain nu tampi cu fale zawt zongah thuthlup in aa hngilhmi vawlei ah tampi um si. Ka khuaruah a harmi nu ah hin an i aa telmi nu pawl hi a hna ngam tukmi a daithlangmi nu ah khin fale zawt ko i aa hngilh kho tukmi nu cu ka khuaruah an har. An hna ngam ve a ṭha ve ko mu. Natein fale kan timi cu ruah lo pin dawh zong hman khawh si ngakchia pawl le bang cu mipi tein zoh an hau. Ka hei chim duhmi cu bantuk fale ṭha tuk in kan zoh hna lio ah cheukhat nu cu daithlang pin um mi an um. Pakhat nu nih a chimmi cu kei cu hringtu nu le ni hi ka caah sullam ngei lo ti. Zei ruang ah tiah cun ka nu nih ka ngakchia tein a rak ka kaltak mi nu ka si caah ka nu dawtnak zeidah a si ti ka hngal lo a ti. Vawlei cung ah nu le dawtnak cu Kawl hla zong an sak peng cu khi tlang a sang tukmi nain a sang deuh an ti lio ah hin nu le dawtnak a tep lomi vawlei ah tam tuk an rak um. Zeidah langhter ka duh ti si ahcun nu le nih hin a fa hi a philh kho hnga maw ti sinain a philh zong a hei philh khawh ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kannih cu kaan dawtnak hna cu zeitik hmanh ah nu le nih a philhmi bantukin kaan philh hna lo ti kha Bawipa bia si cu. Pathian nih a kan dawtnak kong te hla an sakmi te pakhat ka duh tukmi cu hlaphuahtu nih Bawipa nih hin a kan ven dan nih an ti a mit chep lo tein a kan ven ti khi hla an sakmi te cu a hla ka thiam lo. Ma cu cu hla cu ka ngaih ah khin ka khuasik sem na chuak. Nu le nih zeitluk in fale kan dawt ko hna kan ti zongah an zawt zongah hngilh lo in kan um kan ti zongah minute 5 hra te cu kan hngilh caan um cu. Suimilam ṭem te chung kan i hngalh caan cum cu naten dawtu Bawipa nih cun nangmah le keimah kan vennak an mit ṭhep lo tein a kan ven ti philh hna hlah usih. Nihin ni ah cu nun cu na teh taktak ahcun khuazeika na kalnak hmanh ah khin Bawipa nih a ka ngeihmi ka si ti na fiannak nih na nun nih aan pialter ti lo bantukin lungrethei ka ruah vansannak aan hruai fawn lai lo. Minung kan sinak ah lungretheihnak um phung a si kan ti na tein Pathian nun ngeih ve taktak lo ahcun lungretheihnak dawk a ngan tuk cu. Inn lei ka ngeihmi hna cu dang khat a si ko minung ka si ve caah thlarau minung ti zongah Pathian taktak kan si lo. Cucaah ka ngeih vemi hna khi minung tabau ah a si ko. Makhakha va buai tukmi zong va ṭih tong tukmi zong ser Bawipa nih a kilven ko ti khi ka nun a um pek ko. Chim duhmi cu va i ngeihmi te hna cu minung tabau ah a si. A ngaingai lo atu ka chim duhmi cu chunglei nun taktak in cu Pathian umpinak a fiangmi hna nun cu an hnumai an sir in Bawipa nih a kan kilven timi nun nih an nun hna ngamter. Hallelujah. Nihin ni ah na nun na hmai na sir in aan vengtu Bawipa um ti rak philh hlah. Rian na ṭuan tikah hin na ṭihnak a tampi ko lai. Kan harsatnak a tampi ko lai nain Bawipa nih mit ṭhep lo tein a ka ven ti te hi kan dihlak tein kan hngalh ahcun midang nih chuh khawh lomi chunglei daihnak kan ngei lai. Cu nun na fian rih ahcun ka fian ko ahcun zusai va kal ta khi na nun a um kho ti lai lo. E, kan humai ka siret a ka kilvengtu Bawipa nih pei a ka hmuh dih hi na ti ahcun thil sual na tuah kho lai lo. Zei ruang ah mutu Bawipa nih kan tuahmi vialte a dikthlir in a kan hmuh dih kha. Midang cu na hlen khawh lai nain mutu Bawipa cu zeitik hmanh ah na hleng kho lai lo. Ka hleng kho lai lo. Nangmah le nangmah zong naa hleng kho lai lo. Zu na ding ma ti ding hlah i ti mah le mah i hlen i lungchung te cun rak i theih ziar. Minung hi mu Laimi hi kan lei hi a nal tuk i a hlei in bual peng pawl zong ka thi cang ko ka mu. Atu te nih kanmah bual bual ka ti tiah midang nih ruah ruah zian nan van thiam le mu. Kanmah bual sining zong an nal tuk tuah hna lo si. Thawngṭha kan chimmi kan lei va ti tu cu phun dang mu. A caan cun keimah hna he matin vai an ti ve ko le ti ruah caan um ve ko. Kan nunnak ah hin nal ka dak in bia hi a si lo pin chim tuah hna lo si. Na tuah khawh lo dingmi kong ah bia va chim hlah ka ti peng. Mi ka ṭih na pek cangmi, na bia na kam cangmi cu tuah zong i zuam ti ka chim peng. Keimah hi ka ka porhlawt tuk i ka chim si loin ka ralrin ve mi thlarau lei kar kan hlannak i ralrin dingmi thil tampi lakah pakhat a si ko tiah ka ruahmi cu ka tuah khawh lo dingmi mi hi biakamnak ka pe bal hna lo. Ka pek cangmi cu tuah loin ka duh fawn lo, ka thih rinun ri si lo ahcun mu chim nu cu ngaihchiatnak fak tuk va ton sual i chunchiat a si cuan phun dang. Tutan zong hi nan hika zawn thawngṭha chimnak hi siapa nih tuan tein a ka pehtlaih i bia ka chim cangmi pe ma cu cu tuah lo cu ka ti ka tang bak ka cam bak mi sa hlei tin amah belte zarh khat kong tu kha cu a caan um tu ning aa vun i lak lawh caah vun ka ruat thiam ko ne u ka ti chera zong ma cu cu a ka va kal ko chim duh mi cu nihin ni ah bia zong hi zumtu nun taktak ahcun bia hi nal ka dak zong an chim phung si lo. Pathian hi kan dawt kan ti zongah kan kaan nal ka dak in chim phung si lo. Na nun tak tein a ummi kha na nun tak tein aupi. Hlan minung hna nih mu Jesuh cu Bawi a si ti an rak chim ah hin nunnak thap in an rak chimmi bia si cu. Ma cucu bia cu ka uar tuk ka ruah lengmang i Hlan minung hna nih cun Jesuh cu Bawipa a si, ka khamhtu le ka Bawipa a si ti an rak aupi ah hin an nun thap in an rak aupi ti philh hna hlah usih. Atu chan bantuk i hallelujah voi 300 kan au le ti lungchuak lem lo au phun si lo kha. Na hallelujah au ka soi bak lo mu. Ka soi bak lo keimah zong a hmangmi ka si ka ti peng. Natein kan nun um lem lomi zoh dawh men i kan aumi Bawipa nih thei hnga ma ti kei ka lunghrin mi si peng. Na nun a um taktak ahcun va au ko, aho zong va zoh duh hlah. Nangmah nun ram tein Bawipa nih na nun te kha a theih ko. Nihin ni ah mah le mah aa thlengmi Laimi si hlah u sih ti ka chim peng hi. Pathian kan pehtlaihnak ah kan nun ram ah um takmi nun te kha cucu kan aupi ding a biapi tuk. Mi ta nangmah nih na ngeih lomi kha va i lak lengmang hlah. Na co ve lomi kong tu ah co na duh ahcun Bawipa sinah va hal. Midang nun kha i cawn hmasa hlah. Bawipa tu kha thlarau biathli theihnak zong va hal. A ngaingai lo cun thlarau biathli kan timi zong hi a taktak lo cu khi a muru khi Jesuh Khrih kong si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kong hngalh lo in thil dang kong tam tuk hngalh zong hi a si lai lo. Pathian kong hngalh hmasa biapi tuk. Bawipa cu a ka dawtu si ti na nun taktak tein cohlang ko. Jesuh Khrih cu a ka khamtu le ka Bawipa si tiah na nun taktak tein cohlang law cu Jesuh cu nangmah le keimah bantuk misual khamtu a si ti te hi fiang ko. Nangmah le keimah bantuk mi nih zei rel lomi, mi nih an um rua ti hmanh an kan hngalh lomi minung a kan dawtu le a kan hlawmtu a si ti te hi fiang law na nun ah a dai tuk ko lai. Nihin ni ah mah nih ngeih ve lomi mi zoh dawh nehnak men in a ummi Laimi si ti hna hlah usih ti ka au peng hi. Na nun ram ah cucu ṭha tein i check, ṭha tein kaa check hau. Bible ah kan relmi ka duh tukmi cu Pathian nih a kan hngalhtermi cu a ka huatu cungah cun a ti chan thum li tiang dan ka tat hna lai ti cu a ka dawtu cungah cun chan thong khat tiangin an cungah thluachuahnak ka pek hna lai a ti. Pathian min hi ka min hi ningcang lo in nan hmang lai lo ti Bawipa bia a si. Ka min hi ningcang lo nan hmang lai lo i keimah hlei zong in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo ti. Mah cucu tuzan ah a dot khatnak a fak deuh tein van chim ka duh. Nin ni ah Pathian dawt le Pathian huat kan timi hi Pathian cu kan hua ti cu kan te bak lai lo. Natein Pathian kan dawtnak tu cu aa khat lo kho men. Laimi nih Pathian cu kan kawl tiah ka cu ka pom ko. Bible sining ah mu natein Pathian a rak hua ve mi cu tampi an rak um ve vawlei cung ah hin. Vawlei cung ah a ri chuah sualmi minung tam tuk an rak um. Pathian a dawmi hna nun ram kong te ka van chim ta la. Kan biakmi kan Pathian hi zeizong vialte a hmu dihtu a si. Zeizong vialte a thei dihtu Bawipa a si caah na tuahmi le ka tuahmi vialte a dikthliar in a kan cinken piaktu Bawipa zong a si. Atu lio ah ka aupi ngaimi bia cu zeidah a si ti si ahcun zeidang vialte na an Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in va ruat ulaw thil dang vialte hna zong aan chap chih hna lai, aan pek ṭhiamṭhiam hna lai ti kha ka chim. Pathian pennak le zeidah tuah hna seh timi kong ka, ka chim peng. Nihin ni Laimi kan dirhmun ah Lai zong ah nan zoh ko lai nain nan dihlak tein nan zoh lai lo caah ka nolh ta ko lai ka siaherh tuk caah. Laimi mi zeimaw kan dirhmun hi Pathian pennak kawl loin kanmah pennak a kawlmi kan tam tuk cang. Cucu ṭha tein van ruat hmanh u. Lungfah awk ding taktak a si cu. Lungfah ding khi dawkaw kan nih cu kan thei lo i kan kan kal ning cang zong zeidah a si ti zong kan i fiang lo. Pathian pennak kawl kan timi cu zeizong vialte in an Bawipa kha number pakhatnak a chiah si cu. Jesuh Khrih a kan khamhnak kha number pakhatnak a chiah si cu. Nangmah minthannak kha number pakhatnak a chiah si bal lai lo. Nin ne Laimi tampi hi Pathian minthannak nain kanmah minthannak a kawlmi kan tam tuk cang. Kanmah nih hin kan pennak pi hi pennak timi cu kingdom ti si cu mu kanmah nih uk tinak cu uk tinak si cu keimah nih mi uk duh tuk keimah nih mi pen duh tuk i hi vialte minung hi ka minung si hna seh ti phun i kal cu Pathian pennak kawl si loin mah pennak kawl nunnak a si. Ṭih a nung taktak kha. Cucu Pathian huat cu a si lo nain Pathian min ningcang lo hmanh he aa khatmi phun ah chiah awk ah a ṭha ngaimi a si. Nihin ni ah Laimi tampi hi kanmah pennak kan kawl ruangah Pathian ai kan rolhmi hi ka lung a fah bikmi si. Pathian ai rawl tuah hna hlah usih. Kanmah cu Pathian kan si lo, minung menmen kan si ti fian ding a si. Kannih cu zeitluk hmanh in Pathian mi hman tiah an ti hna zongah Pathian nih lungtekep bangin a hmanmi hna lawng an si ti fiang hna usih. Mah kha minung kha Pathian a si lo. Nizan ah ka chim kha Laimi cu Jesuh Khrih le duh tukmi minung hi ṭhu hna seh law mi zeimaw Laimi cu Jesuh Khrih pen lo minung kan penh lai. Mah cucu nun cu Baibal cawnpiaknak si lo kha. Bawi Jesuh Khrih nih zeidah a rak kalpi ti Baibal zoh ti loin anih cawnpiaktu nih cutin a ti ruang ka um timi i fian lo nun a tam tukmi nun hi Bawipa aa lawm lai lo. Pathian kan lawmhternak cu Baibal ah tampi aa tel. Zeidah langhter bik ka duh nan vaivuanmi hi nan mawh lo cu. Natein zeidang hi rak rak vaivuan hlah u. Keimah bia zong a dik thliar rih lak dih u ka tinak si lo. Nan duh lomi la hlah u a ngah tuk. Natein Baibal tu cu rak zoh chih peng u ti ka chim peng hi. Baibal umtuning cu rak zoh u. Khamhnak kong zongah Jesuh Khrih lam le biatak le nunnak a simi ti dah lo khamhnak lam um lo ti ka chim cang kha. A pungsan ah khamhnak um lo ka ti cang kha. A leng pavuar kan lamnak kan umnak khamhnak muru si lo. Khamhnak muru taktak cu chunglei in Bawipa pehtlaihnak nun ngeimi nun tiah ka aupi peng. Mah cucu nun cu i fiang hna usih. Na nunnak cu chunglei nun na comi kha a leng ah na kut na beknak kha a sual bak lo kha. Na hallelujah a sual bak lo kha natin hallelujah kha number pakhat na ah chiah rai si lo. Cu nun i fian loin kanmah pennak kan kawlmi hi Bawipa aa lawm bak lai lo. Zeitluk in dah kanmah pennak kan kawl ti si ahcun mi vialte he dawkaw caan tampi ahcun kan in theih dih hna ti phun in bia kan chim caan tam tuk cu. Pakhat te ka van chim lai mu khi phun dang zong khin nan vun ruat lai lo. Laitlang ah khua pakhat ah khua pakhat ah vai khua pakhat ummi nih cawnpiaknak an rak ka sawm. Siama zei kan ti hnga na kan rat hnawh kho lai man ti a ma cu cu nan ka chimh mi a tlai deuh ti tikah mu nan tuan ko nan a rak ka chim cia mi an um pah len cang caah khan a caan kan van zoh ṭhan te lai i Bawipa nih a rem a ti ning caan ah ka ra kho te ko lai cu Bawipa nih a rem a ti ahcun a rem lo ti tu ahcun ka hngal ve lo ee atu ahcun ka caan tu kha cu a van lawng pah ti lo i tiah ka ti. An ka timi cu siamah vei mu kan nu le kan pa cheukhat nih kan khua vawlei hrimhrim hi siamah nu ke ten rak lam seh ti kan duh i mah cucu kan an i ruahchan tuk a ti. Ziah cu bantuk bia cu nan chim ka ti. Khel khat cun i lawmh tuk dingmi bia a lo ngai cu vawlei lei bia cun. Vawlei in ka ngaih ahcun e keimah an ka uar tuk ti phun in i lak a ngah tuk ka duh lo ma khakha. Anmah cu fak pin mawh phurh cun ka ti lo nain ziah cu bantuk bia cu nan chim keimah cu thluachuah ngeitu zong ka si lo thluachuah pe khotu zong ka si lo i zeihmanh a tuah khomi ka si lo kei cu Bawipa bia lungthiang tein a chimmi lawng ka si nan ka dawtnak ka theihthiam nain keimah nih nan sining ah thluachuah ngeihnak le ngeih lonak tuah ka tuah khawh lomi ka tuah khomi um lo tiah ka ti hna. Cucu zei ruangah dah a si lai tiah keimah nih ka purhdahmi mu a hmaan bak ti cu ka chim ngam lo nain mi tampi hi Laitlang ah kan kal kan khualtlawnnak kong ah hin khua pakhat hna kal i tahchunhnak ah kha an thawngṭha chim rak kan on u ti an timi khi um cu zei kan ti hnga phundang ruah lo tu ten te cu a a a si thiam lo chim hlah u ti tikah hin mi zei maw cawnpiaktu cu nan thluachuah kan in phih dih hna an ti. Tuak hmanh u, minung nih hin thluachuah kan ngei lo cu. Laitlang ah ka sia a rem lo tukmi cu kha thluachuah vai lo rih ken un ti hna he songkhoi man i ken zei dik si. Thluachuah ah tiah ti i lak u i lak un ti kan nu le pawl nih an hak kauh ning hi te kan i ṭhuam dih. Va i lak ve ngat tiah pastor pa pakhat nih a ka chimmi mu. Pastor pa pakhat kha va tuah ve ngat kan thluachuah kan sung dih cang lai ti an ti. Minung nih pekmi kha mu. Bawipa ti cu kan chim na a ngai ngai lo cun ma cu pa nih a tuahmi ma cu nu nih a tuahmi kha biatak tuk in kan i ruah cu. A ngai ngai lo cun na lungre thei duh hlah. Bawipa hin na nun tak tein na dawt ko ahcun thluachuah vialte a ngeitu hi Bawipa dawk a si cu. Chan thong tiang dawk kan philh hna lai lo kan titu Bawipa si cu. A biapi mi cu kanmah pennak kawl lo kha biapi a karlak te ka van tanh ta. Minung hi kan ṭih tuk hna. Ṭih dingmi hi Bawipa lawng si ti philh hna lo sih. Minung hi i dawt phung a si, i upat phung a si. A herh lo tiang i ṭih a hau lo. Ṭih khi a hau lo, a ka theih dih ti phun zong ruat duh hlah u. Zei ruang dah mi khi nan ṭih hna? Nan thlarau ram ah nan khah lo ca si cu. Thlarau ram ah i fiang lo nan ṭihnak hna ding pakhat hmanh um lo. Salen pawl ko nan zual rua ka ti. Ka thin deuh deuh cun ka tlok cak le he mu. Kan nun ram ah hin kan i fianmi nun a um ahcun midang ṭih a hau lo. Kan ṭih dingmi cu Bawipa lawng si kha. Nin nih Bawipa ṭih lo mi kan ṭih tukmi zei dah si lai mi nih? Mi zei ruang dah siam ah siang siang nih hiti tiang tiang a chim ti hi a cangmi puan than phe nih a cangmi thil tampi um ruang ka chim. a dikthliar in chim awk a ṭhat lo caah hi tiang hin nan lung fiang seh. Kei cu ka lung a fah bikmi cu Pathian ai kan rawlhmi ka lung fak bik. Bawipa tiah min cu i ken riangmang i mah thangṭhatnak i mi tampi nunram ei timh cu Satan nih hmanmi si. Satan hmanmi kan si zong hi i theih pah a hau. Satan nih hin a kan foihnak cu minthan duh tuknak hna dawh a kan foih cu. Tangka duh tuknak hna dawh a kan foih cu. I fiang hna si ca kan Bawipa Jesuh Khrist Satan nih a tukforh lio khan ni 40 rawl ei lo in um i rawl ul hei ti ko sih. Jesuh Khrih nih ministry rianṭuan aa thawk i thlarau ram kar hlannak ding aa timh lio ah tukforhnak tampi a rak ing i nan theih ko cu. Lung kha dawkaw a pawṭam tuk ve ding Satan nih theih lung kha i lak law changreu canter ko ngat a ti. A tuah kho lo ma ti cu a tuah khawh tuk nain a tuah duh lo. Bible bia in a lehmi cu minung nunnak cu changreu rawl lawng an si lo tiah a ti kha. Pathian bia in kan nun tinak kong a leh kha. Cucu kan hngalh dihmi si. A pahnihnak ah ee nang tham cu a ti kha. Khi bia an par palak khin van zuang la vanmi nih nin tlaih ko lai cu ta zuang ko ngat a ti. A zuang lo na Pathian cu hneksak va del hlah tiah bah Pathian bia lila in a leh ṭhan. A pathumnak vawlei cung chaw le va vialte piah cemam i hi vialte zoh hmanh ka hmaika na kun ahcun hi vialte kan pek lai a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cucu a duh lo i Satan cu va kal tiah a ti. Cu ahcun a rak tei i hi vawlei cung sining zoh hmanh u kan hngalh dingmi cu Satan nih hin kan thader tuk lio caan i hriamnam ah a hman lengmang cu. Na paw a ṭam tuk lio ah na duh bikmi cu tangka si lai, ei ding si lai. Kan paw khap khat ruang dawk laimi hi tu hi kan i nawng cang hi va dawh lo pin si nan mu. Kan paw khap khat ruang dawk ah mi hna kan hlen tuk cang hna hi. Kan paw khap khat ruang dawk u le nau hna i thah kan ṭih ti lo hi. Makha lio ah Satan nih rian a ṭuan tuk ti rak philh hlah. Na thader tuk lio caan ah Satan aa phuang tuk. Ka thader lio tuk caan ah Satan aa phuang. Cu bantuk thadernak kan timi cu kan tangka ngeih lo lio caan zong ah si khawh a si. Tangka ngeih lo tuk hna ah hin tangka hi mitthit a si cu. Pathian nih hin kan nun ram ah ralrin a kan pekmi hi philh hna hlah usih. Vawlei cungah Jesuh Khrih cu mah ah khan rak zuang selaw a min than lai ning a mak tuk. Min thannak lam a kawl lo. Aa ruahchanmi cu vawlei nih hin ka uar tuk hna seh ti hi a kalpimi si lo. Vawlei misual khamh ding tu aa ruah anih cu a kalpimi si. Midang nih rianṭuan piak ding zong aa tinhmi si lo. Midang tu kha amah nih rianṭuan piak ding in aa timhmi a sinak kan philh lo hau. Mi nih renhmi si loin midang renhtu dirhmun ah cucu kan hngalhmi si mak chungah kan cawnpiak. Nihin ni ah minthan duh tuk te hna hi Satan ṭekṭek a si ti philh hna hlah usih. Thlarau ram ah keimah ka si bik ti phun i midang zei nan si lo i kei ka si bik ti phun i chunglei a ningcang lo hna in kan kalpi sual ahcun Bawipa aa lawm lai lo hi. Khuaruahharnak lawngte zong hi duh hna hlah usih ti chim ta ka duh karlak te ah caan kan ngeih ko ca mu. Thlaruk khuaruahharnak tuah hi kan duh tuk Laimi nih. Zumhnak kong ah hin Pathian nih Baibal i a kan duhpiak bikmi hi a fekmi zumhnak le a ṭhawngmi zumhnak si. Zumhnak hmaan lo a um vawlei cungah mithiang pawl le bang nih cun biadawh lopi a hman i uico ti a ti hna. Cawnpiaknak hmaan lo pawl hi uico ti ka hman cu. Mah cucu bia cu a cian ngaimi lo nain Baibal bia si mu. Bia zong si lo. Ni hmanung bik ni ah nal profet tampi in chuak te lai ti kha ni zan zong a chim kha. Bawipa, Bawipa ka timi kip in vancung pennak chuan lut lai tinak si lo ti kha. Na min in khuachia kan ṭhawl, na min in khuaruahharnak thil tampi kan tuan ti te lai nain Bawipa nih ho nan si tiah kan hngal na lo kan ti caan phan te lai. Laimi nih kan hmawtpimi thil nan thei ma? Lungfak tein ka chim lo mu. Pathian ka ṭanh tuk caah. Laimi nih kan i hmawtpimi hi khuaruahhar thil tuahnak lawngte cheukhat cu. Khuaruahharnak a langh lo paoh ahcun a piangthar lo ti kan hmang cu. Khuaruahharnak duh tuk hi an ti. Zumhnak a fekmi in rak si lem lo ti kha i ruat ko hna usih. Tluk lawngte i hmawtpi te hna hi a fekmi zumhnak ngeihnak he tampi dok ruah hau cu. Tluk kha ka doh dih a si lo tiah ka ti kha mu. Natin a tluk rumro lawng i bawh kha si lo kha. Na tluk ve na ah na nun hlun a tluk ahcun a ṭha. Kannih cu kan tluk i dawkaw kan thawhmi kan rem ti lo cu mi zei maw cu. Ma cu cu tluk dan le Paul tluk dan aa khat lo tiah ka chim peng atu tan ah. Nihin ni ah mu khuaruahharnak lawngte duh tuk hi Satan hlen thawinak tampi aa tel kho. Zumhnak kong hin a hmemi zumhnak a um, a dermi zumhnak a um. Little faith ti an ti. Mah cucu zumhnak um i Jesuh Khrih zong nih Peter sinah na zumhnak a va hme hringhran dah ti rak ti bal kha. Mah cu zumhnak cu Jesuh Khrih nih a thangṭhatmi zumhnak si lo an ti. Zumhnak deu tu cu a duh lo lawlaw mi khi si ko. Zumhnak dik lo tu cu a doh lawlaw mi kha si ko. Cu dih cun zumhnak ah hin zeidah um cun khuaruahharnak lawng te a duhmi zumhnak an um an ti. I pumh zong i khuaruahharnak zeimawzat te lak lo ahcun hei ṭah i hei kio lo ahcun lungthin ah ka diriam lo ti phun an um an ti. I hlawhsainak le tlawmpal te phundang deuh te umnak um lo cun a thlarau lo ti hi kan tam tuk an ti. A ngaingai lo cun makha kha Bawipa nih a conglawmhmi zumhnak si lo kha. Bible i ṭha tein zoh hna usih. Khuaruahhar cun contemporary faith timi um. Chikkhat te caan khat ca men i zumhnak a um ṭhiamṭhiam. Zei pawl ah dah kan hmu ti seh cun Khrihfa nu, nu kha ṭhit duh ruangah tipil in ta duak zumhnak pakhat hmanh ngeih lo. Mah cu zumhnak zong cu um ṭhiamṭhiam vawlei ah. Cu bantuk zumhnak cu Bawipa nih a conglawmhmi zumhnak si lo. Zei bantuk zumhnak dah a duh bik tiah cun a fekmi zumhnak a ngeitu nun kha Bawipa nih duh bikmi si. Cu a fekmi zumhnak kan timi cu zeidah a si? Harsatnak ton caan zongah, lungretheihnak ton caan zongah, hi vawleicung sualnak ram i kan tlonlen zongah a ṭhawngmi nun in a dir khomi nun kha chim duhmi si. Nin ni cucu i buaipi deuh hna usih. Na tluk le tluk lo ka buai tuk duh hlah. Tluk i pianthar nan tah asun kei ka piangthar lo. Piangthar lai lo, zei ruang ka tlu bal ve lo. Pathian nih thlarau an tawng lo, a tlu lo nan ti men lai zapi ko ko nan thluak nih cun mu nek i ka chim si lo kha. Zapi ko ko thluak cu kan tuaktan mi a bi tuk cu. Bible zong thei hleng hlah. Tlawmpal pakhat nih van ti kha kha tlo bik phun i ruah. Bible sining ah Jesuh Khrih nih a conglawmhmi zumhnak cu Rom ralbawipa zumhnak si kha. A lang in dakaw a sin umpa damnak ding a dakaw Bawipa keimah zong hi bawi ka si ka kut tang ummi kal ka ti cun an kal ko ra ka ti ahcun an ra ko nang ka inn i ra ding tiah aa tlak in kaa hmu lo keimah hun in dong ning ti zong aa tlak in kaa hmu lo ti toidornak lungthin a ngeih ning cu si caah cun a lang in hei zum a zumh nain a lang in dam seh na ti ahcun cucu a dam ko lai tiah ti kha kan fale pawl kha i tuai deuh hlah u law ṭha le maw phundang si lo te khan a bia an cu tuainak pi hman kha cu a khi fale nan rat mi te kha kan i lawm tuk ko mu nau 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 te nan rat mi lawm nan tlawmpal cu kan bual pawl hin nan khi tlawmpal nan nan biatak dan hi cu nan kan rak si pah lo hi ti phundang ruah lo tein kan fale ka lei ummi kha nan i tuai la lo maw lentecelhnak si lo kha maw phundang ruah tak lo te hnai ṭih a nung taktak cu ka ti kha hi hi lu hmuh ye tuahnak zong si lo bia an hi lu hmuh ye tuahnak zong si lo night club zong si lo ka thin a ka khoih tukmi pakhat cu maw bia an hin bia an hei te ko si i pumnak ah nan hei cawl cang cun nan mah tin va cawl ko ca a cawl lomi minung nan kut nan dawh riangmang hna i party phun i leng in nan chuahter hna nan lamter mi nun hi zei dah si ka ti Mahi mahi bia hi a chimmi kan tlawm te mu. Nanmah nih nan ti khawh le ti ko ca. Natin nanmah nih nan hei duhmi anmah nih an duh ve lomi dai tin Bawipa thangṭhat a duhmi kha nan hei dawh ṭukṭek mi hna nun hi i ruat hna usih. Laimi kan mui a chia tuk hi. Biakinn kan um dan kan muisam zong i ruat hna usih. Zei bantuk in dah kan ṭhut dir sikan ngei ten zong kan um ma ti te zong a ruah hau tiah ka ti peng kha. Kha Pathian nih a conglawmhmi zumhnak cu a ṭhawngmi zumhnak dawh si cu khuaruahhar thil tuahnak lawngte zong hi i hmawtpi hna hlah usih. Khuaruahhar a tuah le tuah lo bawi hna hlah usih. Bible sining kan zoh hna a chan nih a kalpimi thil tampi um i tampi kan chim ti duh lai lo. Khakha biapi tuk in chim kaa timhmi si lo caah lung i fiannak dingah chim ka duh. Nihin ni ah a biapi mi cu zei bantuk dirhmun i kan dir zongah kan biakmi kan Pathian cu zumh awk tlak in thil a kal lo ti Bawipa a um lo ti hna dawh kan hman cu. Mi tampi hi vawleicung sualnak lei vun kalnak ding a si ahcun Bawipa dawh kan chit caan a tam tuk kha. Cucu nun cu kan nih kan si awk si lo. Nihin ni ah Bawipa nih a ka dawmi cu timi te ka duh tuk. Laitlang ah khin minung sining khi ka dothlat ti nak nain ka zoh ve tawn i ka pelh zong ka pelh khawh men nain ka hmaan ko rua tiah ka ruahmi te cu Pathian a rak duh tukmi innchungkhar khar hi an te chin fa par tiang ah mu khi an innchungkhar khar ah vancung pennak nun a tlun lawng si loin vawlei chaw le va hrimhrim le vawlei fimthiamnak a Bawipa nih a chapmi hna an tam tuk. A pakhatnak belte cu vawlei chaw le va le fimnak kha ka ti duhnak si lo. Zeidang vialte nain Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi biapi deuh in chia law zeidang vialte hna zong an pek ṭhiamṭhiam lai a timi khi vawlei cung thil in kan tah lai lo. Zeidah a chim duh bikmi si ti a si cun chunglei in lungsi hnangamnak ngeih khi number pakhatnak a chim duhmi si an ti. Vawlei hi mu ṭaih in dot nga chung na um zongah na sining naa cohlan lo le lungsi hnangamnak na ngeih lo cung pakpalawng si tinak khi si cu. Vawlei cungah mirum tampi nih an cawk mirum dihlak ka ti lo mu khah. Kan ni pungte ni khuaruah kan hmang i mirum vialte vancung an kai lai lo ti phun in Laimi nih kan ruah cu a si lo. Nangmah nain a rummi tampi thlarau min tampi cang ti philh hlah. Taksa sifah lawng taksa sifakmi rumro vanram kan kai lai ti zong pungte nin ruat hlah. Taksa a sifakmi tampi hi thluak a sifakmi kan tam tuk. Zumhnak zong a sifakmi kan tam tuk. Cucaah cun Bible nih chim duhmi tham cu nun a ṭhum duh lomi mirum kong chim duhmi si khah. Mi vialte nun ṭhum di lo ti cu si ve lo cu. Vawlei ah mu taksa in a rummi thlarau ram zong a rummi tam tuk cang ti theihthiam a hau. Taksa in a sifakmi mi zeimaw hi khuaruahnak zong kan sifak ti tampi a um ve cang cu. Ca cun pungte nin ruat lengmang hna hlah usih ti ka chim peng kha. Nun a ṭhum lomi mirum pa tu khi chim duhmi si kha. Cucu ka van chim ka van pial ta bia. Zeidang vialte na na ti tikah hin kan tonmi sining te ah khin lungsi hnangamnak ngeih te khi si an ti. Mirum tampi nih cucu an ngeih khawh lomi zong a si kho an ti. Mifim tampi nih ngeih lomi zong a si khomi kha a si. Cucu an mifim mi dihlak tinak si loin mifim mi zeimawzat cu fimnak kha number pakhat na an chiah caah an nun ah diriamhnak nun. Tu dih in vawlei cung chaw le va kan timi vawlei cung fanu fapa thluachuah kan timi hi a chap chihmi nun cucu an ngei ti si. Nihin ni mu ka ti bang atu Laitlang ah khin Reverend Sang Fen ti bantuk nan nan hngal ko hna lo ma? Laimi kan pale zong philh lo hau cu kan tuanbia philh lo hau. Miphun a picalmi nih an tuanbia zeitik hmanh an philh bal lo khah. Cu i zei ka si ti zong i hngalh lo si ahcun biafak tuk si nain mah hngal lo kan si lai. Mah hngal lo siter ding cu Bawipa nih kan duhpiak lo hi kan dirhmun i philh hna hlah usih. Leidip lak in a kan cawisangtu Bawipa si ti philh hna hlah usih. Laimi zei bantuk in dah Pathian dawtnak kan rak co ti zong i thei hna usih. Reverend Sang Fen te, Reverend Sang Ling te a ram thok bik i hrum zumtu hna hi Tadim i thuamhang te pawl si cu, Pau Suan te pawl si cu. Ma cu cu din hi Hakha lei vun ra i Reverend Sang Fen te pawl, Reverend Sang Ling te pawl, Reverend khi a dangdang mu anmah i khi Reverend Nawl Tling te pawl zong si cu dih cun anmah le an lakhu te a tampi an um. Mah pawl an te chin fapar pawl khi a tam deuh cu an dihlak tu cu ka ti ve lo, a tam deuh khi miza ah an i chuah dih. Atu khi Laitlang i vunci zong a rak ṭuan balmi chung khi a min tu cu vom ko selaw an pu bak khi anmah i zumtu hmasa sin ti ve. An te an te chin fapar hi miza an i chuah dih, sibawi, engineer, bochanmi an i chuah. Amah belte ka timi cu maka ka Pathian nih thlua kan chuahmi sinak kilven thiam cu biapi tuk ve. A fiangmi tu cu Bawipa a rak ṭanhmi hna hi an techin fapar ah hin vawlei thluachuah van thluachuah dawh an co cu. Nihin ni ah mu na tuanbia hi nangmah tiang lawng a dong lai lo. Keimah tiang lawng a dong lai lo. Ka fa nih a rak zun ding zong tampi um. Na fa nih a rak zun ding tampi um ah hin zeidah naa thim lai ti cu biahal lo awk a ṭha lo. Bawipa naa thim lo si tu ahcun atu ah khin a lianngan ngaimi na lo lai nain duhsah tein naa zuk thluahmah lai. Pathian naa thimtu le kaa thimtu ahcun a hmetemi kan lo lai nain kan tuanbia donghnak ah mingan ah kan si lai. Mingan kan ti tiah mi cung kan cuang lai, mi kan tei dihnak ka tinak a si lo. Thlarau ram ah Bawipa nih a hmanmi minung tampi kan chuak lai. Vawlei lei zongah bochanmi minung tampi kan chuak lai. Minung nih kan duhmi cu cucu bak si cu vawlei ah hin. Natein zeidah kan rak tuah lo ti si ahcun Bawipa hi kan nun dihlak in kan rak daw tawn lo. Pakhatnak zongah kan rak chia lo. Kan nupi le hnai number pakhatnak ah kan chiah hna cu. Kan vale hnai number pakhatnak kan chiah cu. Zu hnai dawk Pathian an number pakhatnak kan chiah cu. Vawlei taksa nuamhnak hna number pakhatnak chiah ahcun a cheukhat cu mah le mah hi number pakhatnak kan i chia. Kanmah le kanmah bak hi kan i duh tuk. Kanmah le kanmah kha i duh lo ding ka tinak si lo mu. Ningcang lo tuk tiang i i duh i keimah ka si bik ti kal cu Bawipa aa lawm lo khah. Porhlawtnak, lungpuamnak, lungthin lei ah cu nih cun a kan hruai. Nihin ni ah kanmah le kanmah zong ah Bawipa na an number pakhat ah i chiah phung si lo. Pathian i nunnak dihlak tein kan dawt ding hi Pathian bia a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak an na dawt lai ti. Cu i a peh rihmi cu na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai ti a kan cawnpiak. Pathian huat kan timi maw huatpi cu kan chim lai lo nain Pathian min ningcang lo hmannak kong te ka van chim ta lai. America ram ah hin khi vai mipa pakhat um i pastor si mah cucu a min ah Jim Jones an ti. I khua a khua kha ka van cawh sual ca mu i a khua kha ka van pelh sual ahcun va um ko sa khua pakhat ah si ma kha khan ma cu pa cu biachim a thiam tuk an ti. Mi nih an uar tuk i a member an men zeimawzat a thong deng khan va si ti kha si caan ṭialnak ahcun mah cu ahcun a member pawl nih an uar tuk i biachim holh rel a thiam tuk tikah khan Pathian bantukin an zoh cang. Nangmah cu Pathian na si ti cu an ti lo na tein a chimmi paohpaoh an tuah i Baibal kha an zoh ti lo. Baibal zoh loin amah bia lawng te kha an taang cang. Baibal nih cutin a ti ti si lo khan anih nih cutin a ti ti nih an nung dih cang. A donghnak ahcun a power kha ngan thluahmah cang. Minung hi mu thlarau minung taktak si ve lo ahcun mi nih tlawmpal van uar tuk hna khi i porhlawt fawi te cu. Mi zeimaw cu mi tampi uar cu chim hlah u. Pakhat nih te nih naa dawh van ti nawn khin taṭawk lei hmaan ti lo. Thlarau minung taktak si ve lo cun mu mi bia zong in khawh si lo. Mi nih thangṭhatnak zong in khawh si lo. Mi nih thangchiatnak zong in khawh si lo. Thlarau minung si ahcun ee ti te khin an thiam ko. Hei thangṭhat tuk zong ah cu tham cu a va si ko cu an ti. A tari tein khuaruah an thiam. A mi nih an thangchiat len hna zong a dolh khawhnak nun an ngei. Nih thlarau minung taktak si ve lomi pawl cu tlawmpal te van ti deuh ahhin keimah ka si bik ti lungput um cu. Pathian nih a huat tukmi lungput ah keimah ti bak si mu. Natein Pathian min cu kan i ken fawn natein keimah timi lungput pi hi a san tuk tikah cun midang vialte hi vancung kainak tawh hna kan hrenh hna. Ka chim kha ni zan ah Laimi hi van vanchiat le vanṭhat hi tam tuk a chim duhmi cu ka si lo nain vanchiat cel ngel ah vancung tawh a ngeimi tam tuk kan um eh. Bual pawl hoi hna nih nan tlai sual ma ti ka phang pah si lo le thau lei le hri lei kan unau hna nih tel ve. Vancung kainak tawh hi kanmah nih kan ngeih sual ahcun bual lawng kai usih tiah cun vanzang tlang pawl dawk hell ah kan thlak hna cu caan tampi cu. Kannih cu kanmah lawng ti phun in kan ti keimah ti a ngan tuk ahcun keimah lawng hi ka bia hi a hmaan ti phun in kan kal cang cu. A si lo, thlarau ram ah hin kan hngalh dingmi thil tampi um ve khah. Power a ṭhawnnak kei ti ko sih. Mi nih an hun uarnak a ngan tuk tik cu a sopaw cang. Sopawt tuk te hna hi ralrin a hau. Kan sopawt tuk ahcun ningcang lo hi chuak dih. Kanmah kan si bik ti kan sining kha i vei thiam lo zong i kan lenh sual i sopawt tuk i mu Kawlram kong hna i tu hi phundang si loin khi phundang van ruat hlah u law Pathian biaphuan hi ka pom tuk cu keimah nih hin ka pom tuk ve ko cu. Natein kannih Laimi biaphuan cu a cang ciami te hna khi chim ṭhan i ka biaphuan ti kan hmang. Hrokhrol si ma khakha. A tawinak ka chim cu hrokhrol si. Covid zawtnak a rak cei tuk lio ah Malaysia cangmi si a ummi nan, nan um ko le. Pathian nih a ka chim ti phun in ti phun in nu te nih a rak chim i hallelujah amen kan comment ning zei ruang dam cu pei kan duh tuk cu dam kan duh ve tik cu kan mawh ve lo cu kan comment mi kha hmaan ko cu. Natein 2023 ki Covid zawtnak ai mu a hmai kum a cei tuk i mi an tam tuk an thih kum ah khan amah nih bia a chimmi cu hmai kum ah Covid zawtnak vialte a lo dih lai tiah a ti. Aya hallelujah amen ti cu tam tuk i amah bak hi Pathian mi hman te pawl kha si cang lai mi cu dam kan duh tuk ruangah a zei bia cu a hmai kum kha Covid in kan thih bik kum si kha. Kawlram kong hi an chim chungmi a tam tuk cang a si hlei lo tu tiang. Pathian nih a kan hngalhter lomi keimah lungduhnak an chim tuah hna lo si ti chim ka duh. Maka kha Pathian airolh si cu. Maka zei ruangah dah si cun power nga kan duh tuk power ti tik a phun dang pi lo lai. Keimah rumro hi ka uar hna seh ti phun in dawkaw mi nih an hngalh lomi ka hngalh ti phun chim kan hman cu. Theih lomi cu theih lo si ko, theihmi cu theihmi si ko. Thlarau minung taktak nih bia an phuan chungmi ka zumhmi tam tuk ko. A si rih lomi kong an chim i a tlin bak cu ka zumh bak hna. Zei ruang ma cucu har ngaimi si cu. Thla an cam tuk ve rua an comi nun si cu. Natein mi zeimaw hi co ve lomi mah nih lung i hmawtpimi chimmi tampi um ve. Kha tutan zong thawngṭha ka chim ngaimi te karlak ka tanh ta le caan kan ngeih rih ko caah zu hi ri hlah u thlarau tu in khat u ti Baibal bia si. Thlarau in khah hi Baibal nih a kan cawnpiak. Thlarau ah rit hi a kan cawnpiak lo. Laimi hi thlarau in a khatmi minung nain thlarau ah a rimi kan tam deuh rua tiah ka ruah. Rit papaoh hi zeihmanh a ṭha lo ti chim ka duh tu zan ah. Zuri pawl nih nan theih ko cu kan unau hi lungthiang tein maw tu cu Bawipa nih an nun thlen hna i an panh tuk cang hi kan i lawm tuk cang. Zu a dingmi kan khua le bang cu 2010 ka rak rat lio ah salen cu ram khat an rak ruahmi an rak si. Ma cu tluk cun zu an rak ding te tu tu cu Bawipa lei ah ka ram vun hlang ngai keimah pumpak zong kaa lawm tuk i chim duhmi cu kanmah khua ko hi kan zual cu zu van rit ah hin tuak hmanh u zuri pawl nih nan i theih ko kha. Zu nan rit ah nih a duh tukmi pawl kha zeidah nan tuah bik cun nan ni peng. A zei bia chim zong ah tong tokhan in nan ni. Ngaihchiatnak kong chim zong ai ka chaka dia te nan ni cu zu cu ka ri bal lo na ka hmuh min tampi. Ṭah a duhmi zu ding pawl cu zeitluk capo chim zong ah tong tokhan in an ṭap. Ma cucu zuri um dan a si. Thlarau rit kan timi hi mah nih rak kalpimi i hmawtpimi dawkaw a chuak cu. Bible nih a kan cawnpiakmi hi rit phun a kan cawnpiakmi pakhat hmanh um lo. Thlarau tu in khat u ti hi Bible bia a si. Cu thlarau in khah kan timi cu zeidah a si? Bawipa duh ning tein amah Bawipa kha number pakhatnak ah chiah i sualnak kan tuahmi vialte thlarau in khah si cu. Na nunnak ah maw ti a khah deuhdeuh ahcun ti kha tampi um lai. Tahchunhnak ah kan tak chungah hin ngandamnak lei an chimmi cu zu a ding tukmi tampi khi an paw ti zawi ti an timi hna an um. Ti tam tuk a zawi ahcun operation in an tuah hna, ti in chuahpiak hna. Ma cu lo ahcun khi an ngandamnak a va hnor. Chim duhmi cu thlarau in khah kan ti tikah ti in ka nunnak a khah cun ti dat tam tuk a um cang caah mah khakha si. Nihin ni ah kannih cu Pathian Thiang Thlarau khah kan ti tikah kan nunnak ai vialte Bawipa nun ram nih khan chilh dih seh tinak si cu. Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u ti hi tu zingka zong ah lai ah tampi an van tarmi um i aw Laimi tampi nih Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u kan timi hi kan fianmi hi zeitluk dah si hnga ti cu ka ruat. Keimah hi ka thiam bik tiah kaa tinak si lo nain Bible sining kan zoh dih tikah thlarau ngaihchiatter lo kan timi cu Thiang Thlarau Pathian nih a duh lomi thil na tuahmi paohpaoh kha thlarau ngaihchiatter a si. Cu cu zeidah aa tel? Nulepa sualnak ningcang lo tuahnak te hna aa tel. Kan taksa pum ningcang lo kan hmanmi te hna kha aa tel. Thlarau biakinn kan si ko ṭung i kan takpum kha Pathian sunparnak ca hman loin Satan duh hoih in kan nunmi te hna kha Thiang Thlarau ngaihchiatter a si khah. Thiang Thlarau ngaihchiatter hi Laimi nih kan i pelh ko rua ti ka ruahmi cu tlawmpal ka hin tahchunhnak a mu keimah nih ka duhning ka chim i kan vun el lo kan van el lo kan van el ngam lomi khi Thiang Thlarau ngaih kan chiatter kan ti. Minung ngaih kan chiattermi le Thiang Thlarau ngaihchiatter aa khat lo khah. A minung chung kip zong hin Thiang Thlarau hi cu a um dih lai ti zong hi ma cucu ruah awk a tlak ngaingaimi a si. Minung kanmah lungthin nih kan duh tukmi kha Thiang Thlarau puh lengmang hi cucu Laimi i ralring hna usih. Biadawh lopi ka chim siah cun Thiang Thlarau nih a ka chimh ti ruangah mi nuva a si cang komi mi nupi kha ningcang loin pakhat pa nih a ṭhut dirpi ruangah a thluak tu tiang a dam beh ti lo. Mah cucu Laimi kan si kha i tuak hna usih. Thlarau nih a ka chimh ti paoh in nan zulh ahcun kan nutung pawl lo fawite kha, nungak pawl lo fawite kha minung kan taksa duhnak simi hna hi thlarau puh tuah hna lo si ka ti peng. Keimah nih ka duh tukmi cu keimah nih ka duh ti ka ṭha. Pakhat pa nih maw lungthiang tein a ka chimh balmi cu pa pastor si, patung a si. Patung a si a mui zong aa za ngai, ca zong a thi a ki catang sang ngeimi, tangka zong a ngei ngaimi si. An ngeimi an si, mi ngei an si. Voikhat cu crusade kan tuah i lai lei ah kan kal ti. Nutung no pakhat bak rak ra ti nutung no mu. Nutung no pawl i lek ah hin kan cei ngai cu. Nungak na an kan ropui deuh rua kan um dan khi. A ropui te cu ka va pelh men nungak na an kan lek deuh rua ti. A rak ra i saya a ka ti ti. Thiang Thlarau nih a ka chimh i mu tuzan cu siapa he va it a ka ti ti biadawh lo pin si nan mu amah nih chimmi si ca mu a min zong ka chim lo ca kan poi poi lo lai zohmi tu cu an va tampi ko nan va it tiah a ka ti a ti. Ah anih sayapa cu minem mi ṭha si te khan an fim si ai tiah dai rak an ti lo. Mah khan ah thla va cam rih hnik tiah ka ti a ti. Thla va cam le cam lo zong cu hngal hlah a rak ra ṭhan. Saya Thiang Thlarau Thlarau nih a ka chimh ko Thiang Thlarau si lo Thlarau nih a ka chimh ko va it ko a ka ti a ti. Cu ahcun sayapa nih ka leh a timi cu nang na zumhmi thlarau le kei ka zumhmi thlarau ca khat ka lo. Acu mi nupi na si ko mi le mi va a si ko mi ihṭi cu thlarau nih cawnpiakmi tu cu si lai lo ka ti ti. Ma cu tiang cu thlarau kan puh cang hi Laimi. Ngaihchia tuk si khua pakhat ah hin vai an ka chimhmi cu Kharpi crusade ka tuahnak an ka chimhmi cu khua pakhat ah hin mipa pakhat kha um i nu kha thlarau lei ka kal ngai ti kha si. Zeiti kal le kal lo cu thei hlah. Hei chim ko ahcun ningcang lo in mi va kha chuh mu. Mi va kha chuh hei ti ko sih. Va a ngei ko mipi kha thlarau ah kan i hawikom an ti cema a donghnak cu anmah kan i duh beh an i um beh. Ma cu cu Laimi lak a tam tuk um cu ka chim in cu ṭha lo. Mi vapi kha dawkaw thlarau ah kan i hawikom an ti. Ma cu cun i um cu ningcang lo kan ṭhut dir dan hi. Ma kha kha Pathian hna an tlak lo te si ko lai. A tawinak chim cun ma kha a vapa kha a thi ti. A thihmi bak kha ruak hi rak tawng hlah u. Keimah nih vei thla ka cam lai i a dam ko lai ti bak cun aa hnawtpi. A ruak zong hohmanh tonghter duh hna lo ti hlan lio chan ah cangmi mu. Hlan lio chan Laimi lak a cangmi. Atu tu cun va um ve ti le lo. Mah cu an chungkhat pawl an lungre thei tuk i a onh duh hna lo an ti mah kha ka innka zong kha a donghnak an i khat ni hnih Bible kha aa hmawtpi ve cu. Bible kalpi dan zong hi um ka ti lengmang cu. Ni thum a si a tho ti lo tik cu a lung dong i cu ah cun e ti a ruak cu a thu thluahmah cang a zut cang cu mi ruak kan ti cu nan theih ko cu. Cu tikah cun a ruak cu an van ti i an vun fim piak ṭhan i an vui. Mah cu dirhmun tiang Laimi kan um cu. Kan nun hi ṭha tein khua kan ruah hau. Thlarau in khah kan timi hi thlarau nih a ka chimh ti pen ai kip a si lo khah. Anmah taksa duhnak nih a timi kha thlarau zong si lo. Kei cu ka ti ko, thlacam tik zongah mu lungthiang tein pakhat thengtheng te va a camter zong khi khuaruah a hau. Kha ka chim lio lio lawh te sa pakhat te ka van chim ta le ka sehak dan te aa dang rua ti midang ka thleidan tuk hna si lo khan kan bual pawl ka ti ṭheo bang bual an i bual tawn nan i buah ceh timi lawng a tan cu si bak lo cu ka dang rami zong mu kanmah Thantlang peng Hakha peng zong ka dang dang kan si zongah Hakha crusade kan tuah i voikhat cu zeidah ka chim tiah cun kha thla kan i camter hi a ṭha tuk ko. Thlacam hi ka duh tukmi nih an kan campiakmi kan i lawm tuk natein midang thlacam lawng i rinh hlah ti ka chim peng kei cu. Nangmah te bak in va kawl ma kha kha. Cu hmanh ah cun kei ka duhmi lam cu Bawi Jesuh Khrih nih thla a rak cam ning cang hi ka duh khun. Thlacam vialte lakah ka duh khun. Laimi bia ka uar lo ngaimi cu thlacam thiam ti hi kei ka pom lo ka ti. Bible ah thlacam thiam ti hi Jesuh Khrih cawnpiaknak si lo. Thlacam nun ngeihnak tu a kan cawnpiak. Thlacam hi a thiam thiam phun si lo. A nun in i nunpi phun a si khah ma cu fian a hau. Thla hi kan cam hi ka duh ko natin mi tampi lak i bru bre ti camnak nak hmanh in a king te khan dang te ah midang nih hmuh loin nun ṭhumh hi hmual a ngei khun tiah ka chim. Kha Laimi lakah mi zeimaw hi thla kan i campiak hi a hmaan ko nain zei ruang ah dah mi nih hmuh lonak hmun ah pa pakhat le nu pakhat lawng te hna thla kan i campiak mi zong hi kei cu ka kalpi dan le ka uar phun si lo sikan ngeih lo ah ka rel tiah ka ti. Ka chimmi kan dih le dih lo bak ah kan chungkhat pah nu a simi ka ṭa ṭun kuai i a nupi a nu nih ai vai siangsiang ta hmanh kan chim ta le tuchun na chimmi kha keimah bak nih ka ton a ka ti. Zeidah na ton ka ti voikhat hi kan veng ah hin crusade ka tuahnak maw hmun tu cu ka chim duh lai lo. Ma cu ah cun mipa pakhat a rak ra i thla kan campiak na le thlacam thiam Laimi kan bian cun thlacam thiam ti ka sang. Thlacam thiam ti si minung hi dam kan duh ve tikah cun an va fuh panh cio. An va fuh panh ciammam tikah cun one by one bak single bak an thla campiak hna. Khan te hi innkaan khi ka lak a zar te khi an khar i innka tu kha cu hrenh si rua lo. Kan kal hi ti damlonak vialte hi thla a camtu pa nih tongh dih a hau ti. Tuak hmanh u, nu pawl kan zawtnak cu hnuk cancer te hna si cu, nau inn te hna zawtnak si cu, ma cu zeitindah tuah lai? Tongh dih a hau cang. Biadawh lo pi si nain mu, nu thluak cu ka ti lengmang mi kha si cu hi. Nu pawl tampi hi rak tongh dih cang rua hna. Aw ka ti tiah phun dang khi si lo mu. Ma cu nu nih cu ka va lut ti, ka va lut i na zeidah dam lo a ka ti. Ma cu ka dam lo ka ti te nau inn lei dam lo nak si. Tongh na hau i ka tongh lai ma cu ahcun thla ka cam la ka ti. Saya zei ruang na na ka tongh le ngah lo. Keimah cu mi nupi ka si ka ti te. Mi nupi ka si tongh a ngah lo tiah ka ti. A ngah lo na zawtnak thengtheng te hi ka tongh lo ahcun na dam lai lo a ka ti te. Mati si cun ka duh lo tiah ka ti ka au i ka chuak i hramhram in tongh te tim ula thai ve hlah mu. Ka au i yakuat luci pawl sang upa pawl ka chimh hna i macu pa cu an dawi a ti. Kan Laimi sinak ah thluak na ngeihmi te hi rak tuak peng. A herh lo tiang rih tonghter hna hlah. Thlacam hin capo pah ka chim bia si maw tu tu cu capo pah ka chim bia. Mi zei maw thlacam tu hi kan mak ve ning cu ter deuh cam ahcun kan kut hi a na hi a dih colh hi. Ti bak khan a dih colh thlacam zong khi thlarau tla lo. Nungak deuh le nutung no aa dawh deuh van cam cun mu Bawipa nih ka ngaithiam ko seh. Ka hrawng hra an van tok an kut hi dat a laih mi hna khan lo an ti. A van ṭhit ci mi hallelujah zong hi tam deuh rua ka ti. Hei pork deuh ahcun mu an van ti an van ti an thlacam hna khi thlarau a tla khunmi lo tawn cu. Ma cu cu an rak ton balmi kong dok a um cu. Lai lei a rak cang balmi um an ti. Saya hna pahnih khual an tlawng i ma cu cu saya pa pakhat nih khan thla a camh hna i e a hlei in nu pawl ko cu zawtnak tam tuk ngeimi cu kan si tik ahcun nu ko hi dam duh khun zong hi kan si tik ahcun ma kha kha kan ṭap kan kio cang kan ai cang tlawmpal te van ti deuh nu hi kan lunghnau deuh ti thei hna usih ṭah zong a fawimi te kan si ti thei hna usih atu a ṭapmi khi ka sak tawn hna i mu lai zong khin nu deuh hi nan ṭap ca cun a ṭap tukmi nu pawl hi Pathian na dawt tuk na an na ṭah cu a ṭha na tin nan lunghnau i khi lung vei phun ṭah tu cu i rak i control thiam tein um pah. Mah tikah cun a van ti thla cu van camh hna i pakhat nu kha van tongh bak a khan a ṭang hrawng tongh a khan a kut kha a ṭhial ti lo i a pawng pa nih khan thlarau minung taktak si tikah a duh ti lo. Zei ruang dah thla na camh ah ti khan na um ti a lehmi cu thlarau nih a ka chimh tin ti i theih seh ti silai cu khi a ning lo in um ca mu khi a herh lo i lih va chim si lo kan an van um i tlawmpal ah ma cu mi a tawng mi pa kha pakhat pa nih cun a thongh an ti hi. Zei ruang dah na ka thongh a ti ti thlarau nih a ka chimh ve ti ti a lih chim kha si lo in pakhat pa nih ningcang lo bia chimmi tu thei seh ti tinak tu si mu. Ma cu pakhat deuh pa cu Laimi nih hin thlarau ram ah kan ti tukmi cu a min tu cu ka chim duh hna lo khah. Nihin ni ah Pathian min kan kalpi dan i ruah hau. Jim Jung kong ka chimnak ah ka pial cang khah. Jim Jung cu mati cun an uar tuk ciamam i ma cu a phuai pawl cu a ṭhialpi hna i khoi ka da ṭhialpi hna cun Guyana lei ah America lei Southern America ah khin thlang lei kan ti lai cu Southern cu mu ṭawngpai ah cu a va ṭhialpi hna an ti. A va ṭhialpi hna i an passport an passport ti tu an nih cu an ID mu an ID vialte a ting piak dih hna. Amah nih a ting piak dih hna tikah an chuak kho ti lo. Tlawmpal an van um ahcun aa nin can lo dan kha an theih thluahmah cang. Zei ruang ah tiah cun thil sining hi caan nih bia chim lengmang cu. Ka chim lengmang mi lai ah mah kong te cu an van kaiter lo i ka van nolh ta ṭhan ka lu ka tlung deng cang i ka chim tawnmi cu papuar mi kip hi fa an pawi lo ka ti. Keimah zong hi ka paw puar pah hnik thluahmah i fa ka pawi lo cu. Papuar mi kip hi fa an pawi lo i fa pawi mi kip nih fa kan pawi ten chim lo. Kan fa pawi le pawi lo cu zei nih dah a chim te lai te cun a caan nih bia chim te lai. Ma cucu Laimi ma cucu deuh hi duh deuh tu a hna usih. A zarh khat luklak tlo tuk te hna i ka si rua tiah ruat hna la usih. Kan si taktak le si taktak lo cu mu. Matin a kal te la hi. Zarh khat luklak a alhmi hi kan tam ngai na hin a ṭil kan ṭha lo. Zarh khat luklak vuk a timi pawl cu ngai di bantuk zumhna an si ka ti. Zei ruangah vuk ti an alh na te khan an tlo ngai na tein ma cu ngai di a alhmi a dih bak an an dai ve. An ṭil hi ei awk ṭha lo rawl kan chumh ah a hmin kho ti lo. Ṭil a ṭha lo min rawl chumh khawh si lo cu. Ma cucu an ṭil ṭha ti lo. Thing ṭha tein tihmi cu duhsah tein a tlaih a tlaih i thing kha ṭha tein a tlaih i a ṭil ṭha tein a um i cu a ṭil in rawl kan chumh ahcun kan damnak le kan khimnak ah a cang. Duhsah tein ṭhan niahmah hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Laimi kan ṭhan dan hi vuk ti phun in kan um i tolh ṭhan kan hmang. Ma cucu kei ka kalpi dan si lo. Rawl zarh hnih tu salen pawl rawl ulnak a kalmi nan um mi maw kan khua pawl salen pawl ka ti khin phun dang pi nan ruah sual le kan khua pawl nan kal i a ṭha tuk na ulhmi kha na chan chung ca si lo ti thei. Kannih cu kan chan chung ca phun dok rawl kan ulnak voi zanga kan chim cu. Na ulh le ulh lo na na biapi mi cu kei cu nifatin te na nun Bawipa a peng. Bible ca rel law i nunpi peng ma cu cu biapi deuh mi sia. Rawl ka rak ul bal hei ti hraw i uah tuk te hna i a dan si lo. Rawl na ulh mi kha ṭha tuk ul ko. Kei cu ni 40 rawl ul zong ka upat tuk hna mu keimah zong nih ka tuah khawh lo mi si. Ni thum rawl an ul zong ah ka upat tuk ko hna kan taksa nih a chei ahcun. Na ulh khawh ve lo zong ah na lungrawk tuk duh hlah. Nifatin te tu Bawipa he ruahnak cu ngei peng. Bible ca hi rel law ruat law i nunpi. Na nunpi ṭung lo i Bible vol nga ka chuah ti mi teinak hman cu Bawipa bia si lo kha. Nangmah ca Bible rel, nangmah ca thlacam, miphun ca thlacam, keimah nun ṭhannak ding thla ka cam hau, miphun damnak ding ca thla ka cam hau. Nihin ni ah cu nun cu Laimi nih kan kalpi hau. Rawl anih cu anih khi rawl ul bal lo hei ti hrawng hrang mi va sawh hau lo. Tu hrawng hi salen pawl hi an hnar puar lio si lai. Rawl an ul ka si cu. A dang bual pawl khi rawl nan ul lo ti phun khin nin zoh hna lai cu. Nem ma ma kha si awk si lo. Na rawl ulmi kha na hnar puarnak na hman cun na rawl ul ning hmaan ti lo tinak si cang. Lungput hmaan lo rawl ulh hna i Bawipa nih duh lo cu. Isaiah chungah kan cawnpiak ah ka duhmi rawl ulhnak phun cu hremnak cikcin vialte chah si a ti. Dinlonak vialte chah i misifak mi hna cung i dawtnak ngeih i ei awk a ngei lomi hna ei din pek i puan ei awk ngei lomi hna puan ei awk va pek kha rawl ulhnak taktak si ti kha. Rawl nan ulh tikah atu hi kan khua pawl biahal kan duh ko hna. Nan rawl ulhmi ni thum si, nikhat rawl nan eimi man zeizah dah si tuak hmanh u. Fang hlei nga nan ei cu nikhat 30, 90 ma cucu suhbu nan chiah hau ngaingai lo cun. Na ei dingmi kha mihar mi a paw khimnak dingah na ei dingmi na ulhmi man kha na chiah ve bak a hau. Ma cucu kei rawl ulh ning cang ka fian dan si. Na chiah theng lo zongah a poi tuk ka tinak cu si lo nain Bible mu thlarau minung taktak hna rawl an ul dan hi an chim lo natein an rak tuahmi nun cu anmah ei ding kha dawk subun chia i mi sifa an pek hna cu rawl ka ul ti i uah a si lo kha a ulmi te tu kha dai tein an ul i midang hmanh nih an hngal hna lo. Nate atu tu cu i thanh lo awk that lo ca lai an i thanh ca ka hmuh mi si mu lai cu ka hmuh ve ca ma kha kha a poi ka tinak si lo nain kan ei ding mi tu cu a subu ah kan chiah hau. Bual pawl kan ṭhangcho te ko kan fale hrim hi ci vui lo cang hi. A ṭha pah ve ko au pa ve ko na si. Sia thang re ni nai ka zei ti kha Jesuh Khrih ni ngakchia zei ti na ti ka ma cu tu ka cu si deuh la lo ti amah ka dauh ti si lo mu ngakchia ni pum mi kan i lawm ko a ṭhing te ti zu van thiam pah ko neo kha an au tuk lak lo cun ka le ka sa kuin hna lo sual le. Nan mawh ve lo cu khi khua khoi ka hlei chiah nan um ve lo mu a ṭhing te tu kha van kan thiam piak pah ko neo zaangfah tein. Nihin ni ah kan rawl ulh ning cang zong hi i ruah a hau cu. Atu rawl ulmi pawl kha zakhat hrawng tal na suhbu na chiah lo ah hin cun ka ca ka hnabei nan sei la lo e. Nan luat taktak ma luat taktak lo ti zong i ruah a hau kha aw kha. Kha cu mah le mah kan si ca ka timi hna si. Rawl kan ulh ah hin ka pawng kam ah hodah a paw ṭam ti va ruah tiang khi dawk rawl ulhnak nih sawh duh hau cu. Rawl ka ul i e ka ca ka khat tuk hei ti. Ai salen pawl rawl kan ul ti lio ah belhar pawl cu khi ai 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 rawl ul zon hmang lo ti pawl i nan zoh na cun ka nu le ka pa khua si ngah le lo kha mu nga nem mau le lo kha lu palung pawl an tuah lo hi ti phun sialam pawl zen si lo ti ruah kha samak lo kha. Na rawl ulhnak nih midang nun ah zeitluk in dah hruai khawh ve ti tu biapi kha. Rawl kan ulh deuhdeuh ahcun kan thlarau ram hi a khat deuhdeuh lai caah Bawipa nih a kan duhpiakmi nun ram kha midang cungah langhter ve ding biapi tuk kha. Nihin ni ah Bawipa kan dawt taktak ahcun thla cam hlah ti zongah thlauh khawh kan si lai lo. A lam tiang lawng kha san hna hlah usih. A mi hmai i va cawlcangh tiang lawng khi kei ka chim bak lo ka ti peng kha. Nin tutan aa thupmi nun ram ka chim peng ka ti kha. Aa thupmi nun ram ah thlarau minung taktak hi kum 20 hlan khup ne bil cang ka ti peng. A khat luklak thlacam i a rak ul tukmi le khup aa reh bil tukmi zei thei lo an piang thar lo ti chim i Laimi nih kan i foih takmi cu kan pian thar ka kan bia hi puam tuk ve ning hna hi ka ti tawn i maka kha thlarau ram ah khah ngai kan hau. Thlarau ram ah khah lo ahcun midang kha kutsawh a fawi te. Nihin ni ah keimah nain an thlarau deuh ti ruah tu hi ngandamnak ak si. E hika ummi keimah nak zong thla cam deuhmi an si ti hmanh khi kan rak ruah thiam ding biapi khah. Hika rami pawl thla i cam hna usih. Pathian kan duh kan kawl nain zeidang a lam um lo. Bawipa he i pehtlaihnak dah ti lo nun thlennak um bak lo khah. Nangmah tein nun naa thlen ahcun na rawk deuhdeuh lai, ka rawk deuhdeuh lai. Thiang Thlarau Pathian bawmhnak in kar kan hlan cun kan nun ah hin Bawipa duh ning in kar kan hlang deuhdeuh lai. Vawlei cungah hin thlennak taktak kan timi hi Pathian sin i thla kan camnak lawng nih kan nun a thlen khawh. Thlacamnak hi Khrihfami nih kan hriamnam ṭha bik ah kan hman a hau. Satan ral kan dohnak zong kan hman bik ding cu thlacamnak si hau. Nihin ni ah zumtu nangmah le keimah hi Satan ral a dohmi kan si. Naite Lai Worship Center ka chimmi cu Satan ral kan doh lai kan ti lio ah mah le mah hmanh kan i doh khawh lo cun zeitindah Satan ral kan doh khawh lai? Nihin ni ah zumtu nangmah le nangmah naa doh kho ma ti i tuak hmasa. Keimah le keimah kaa doh kho rih ma ti kaa tuak hmasa hau. Vawlei cung hi thlen kan duh zongah kanmah i thlen ta a hau. Salen khua, Vomkua khua, Lupalung lam kan belhar, kan dihlak, kan pek la kan tlang, kan Lai miphun thlen kan duh ahcun keimah dok aa thlen hmasa hau cu. Midang thlen hmasa nak nan kanmah i thlen ta hau. Mah thlen lo pi hna mi kan thleng sual, mi thlen khi kan i tim sual ma ti zong khi ka ruat. A thlengtu minung cu kan si lo nain thlennak lam hi mu ka chim bia thlengtu taktak cu Bawipa lawng si lai. Nihin ni ah i pelh sual hna hlah usih ti te chim ka duh khah. Kebraham ka kal sun Jim Jong Su mati khan a tuah hna a donghnak cu ningcang lo in ṭhut dirpi hna i nutung no zong ngan hna lo nungak ngan hna lo nupi aa sak hna zei cu ti lo kan tli lai an ti tikah an ID vialte tlaih tikah cun an tli kho ti lo. America cozah pi nih hin a vun hngalh tikah cun a kum kha ka van cing ti lo mu ca ka ṭialmi nain ka van philh cang ca khan vun ka ngai ti. Los Angeles a si a Khrihfabu ṭhing kha mah kha khan Khrih vei America cozah pi hlutdaw nih a van zoh tikah khan ee mi hi hi cu vai a kan vei cang lai a kan ti cang lai ti theih i siyung ye tuah ṭhiamṭhiam cu mi hi biachim thiam cang ahcun minung hi mu zumh cang ko cu zei bia an chim zong dawh kan zumh hna cu mak ngai ka ti mi hi kannih cu Pathian lawnglawng hi zum bik bik ko hna usih mu. Keimah zong hi ka zum bik ko ka ti bak lo cu kei cu rak tuak ta nu ka ti peng ko hi mu. Nan duh lomi rak la hlah u, nan duhmi lawng rak la ko u. Bible tu cu rak zoh u, thla tu cu rak cam u. Nangmah tein va kawl ti cu ka chim peng. Cu tikah cun a bia cu ngaimi zong cun um ṭhiam i a ti awk an thei lo i anmah nih cozah pi nih an kan tinak cha cun a saih a tuah i poison kha a phiophiau i nikhat bak a dinter ciammam hna i nikhat te ah minung 913 an thi tiah keimah nih ka relmi ca cun um i mi zeimaw cu 9 le tlawmpal ti zawn timi si lai. Nikhat te bak a 913 an thi. Cuka hmun cu Damaskara Damaskara vei tiah a min an sakmi um i Kokal ah khin va kawl hmanh u tampi a lang lai. Ngaihchia tuk rak si cu. Mah cucu vawlei ah hin tuanbia tampi dawk a um cu. Laimi lak zongah cu bantuk tuanbia hi kan kalpi sual lai ti ka phang tuk. Pathian min kha ningcang loin hman i kanmah minthannak ah le tangka kan hmuhnak ah kan kalpi lo ding cu biapi tuk. Ka chim lio la lawh si ca mu cheuhra cheukhat na i minung sinah pemi nan um sual lai ti ka phang eh. An i thawh ciammam i pastor pawl kan pek hna an hei ti cu. Pastor pawl nih pekmi hna si lo khah. Khrihfabu nan rak chuahpimi cu Pathian sin nan pek si kha i philh hlah u. Atu lio Laitlang ah a lar ngaimi pakhat cu zeidah um ti si ahcun thih ri nun ri zohkhenhtu pastor zei rel lo i zarhkhat luklak a rami minung an piangthar tuk ti chim hi Laimi bia a tam tuk chuak. Ma cu a rami cawnpiaktu kha ka nahchuah hna ruangah ka chim si loin na nun ri na thih ri i aan tolreltu na pastor zei rel lo hi thlua chuak lo ti rak hngalh. Malaysia hin mu saya pa mithmai ka zoh tuk ruang ka chimmi si lo. Pastor ka ṭuan ruang zong ka chimmi si lo. Pastor nan dawt hna paohpaoh cun thluachuahnak nan hmu ko lai. Zei ruangah Pathian nih pei hruaitu ding a thim ve mi hna an si cu. Pastor hin na dawt khawh lo tal ah hin va neh sawh hlah. Nai ah ka chimmi ka thi lin tuk sual i ka bia pin deuh sual i a thin hnung rua ti zong an ka rel lai ah comment ah mu comment ka rel dih zong ka si lo mah te kha ka rel sual i kei zong kha ka thi lin deuh sual cu. Mi zeimaw cawnpiaktu cu pastor hna dawt duh paoh kan dirter hna, hmai ah kan chuahter hna. Naite ah santhang chiat ah pakhat nu nih a ka chimhmi cu ka ṭapa hi crusade an tuah i aa pum duh ti lo a ka ti. Zei ruang dah aa pum duh lo tiah ka ti. Cawnpiaktu nih pastor pa hi a duh paoh in auh i hmai ah hin a duh paoh in a tuahter i ma cu tlangval pa ti si cu tlangval pa te khuaruah hi mu nu le pa kan khuaruah aa dan khawh ning hi a mak cu. Nu pawl kha lungfim tein um ding te ni zan a tampi ka chim cang. Mah ca cun nu tampi komh ka huam lo ka ti ka huat hna bia si lo. An thluak niam tuk ka huam lo. Ka thluak sang tuk ka ti bia si lo, ka level an si lo ka ti. Ka an khuatuak dan a niam tuk i a celh ka celh lo bia kaa ruah thiam lo khi ka lek khan lo ti si lo in mu. Ca cu kan thluak hi kan tuak deuh hau ka ti peng. Pa tlangval pa te a holh lo nan rak tuak tan dih cu. Ka pastor hi tluk ka dawt tuk mi a duh paoh in ma cu cawnpiak nih a tuah mi cu ka ing kho lo. Ka pum nemmam ti lo ti a pum ti lo. Pastor hi kan upat lo tal ah Kawl holh chim cu ma saw ka mi se ne. Neh sawh cun rak ti bak hlah u. Hakha cawnpiaknak ah ka kal i mi ngei deuh pawl ka ti. Naite ah Vomkua zong ah ka chim. Mi ngei deuh pawl, mi ngei lo cu ka ti lo mu. Nan ngeih ve lomi cu ngeih lo si ko. Mi ngei deuh pawl, na pastor hi kum hra an zoh cang nak ah, kum kua an zoh cang nak ah Hakha dawh ka chimmi mu annih kha kum hra an tling i nang a pih ṭhauh khat te hmanh a ei rih lo cun i tuak ka ti. Malaysia hi nan si kho pah ngai ko cu ngaihchia te tu cu nan si. Nanmah hmanh thil ṭha hruk lo te hin Laitlang hin nan kuat hna i ka ngaih hi nan chia tuk. Nate tu cu nan sinpi tuk thluahmah cang. A caan caan te kum khat voi khat te hi cu pastor ca thlacam piaknak ni te zong hi rak ngei kho ulaw ti hi chairman le vice chairman ca kan duh hna kei cu ka tlung deng cang mu. Nan pastor nan dawt hna cun an dawtnak hna ngan ve lai cu. Pastor a rian cu member zeitindah an si ti a hau ve zoh ve a hau. Hodah zu nih a ciahmi um? Khoi zei ah dah mi hlawm ding ka ngeih ti a ruah ve a hau. Thathut a ngah lo pastor ṭuan cu. Zaangdam tein pastor ṭuan khawh si, rethei tuk zong an ṭuan khawh si. Malaysia tu cun an zaangdam men lai ti cu ka ruat lo. A ruang cu thonginn, a thonginn tu cu tikat an ngeih le ngeih lo zong nih ngeih lai mu. Zei paoh a sia i dawt ve kha kei cu ka chim duhmi a si. Na pastor aan dawtu aan zohtu a piangthar lo ti i midang a piangthar tuk ti chim hi ngol cang hna usih. Makhi chimmi pawl, mikhi pastor chiatnak a chimmi cawnpiaktu pawl khi pastor ṭuan hna selaw thlakhat an ṭuan kho hnga ma ka ti cu. A zarh khat luklak khuate in kal hmanh pei mi zei maw cu chawnhbiak awk an ṭhat lo cu. Pastor hi inn mi tam tuk an ngei ti te philh hna hlah usih. Laitlang pastor le bang cu mu zarh khat a voi li thawngṭha an chim. Ka zaang an fah ning hi Laimi Laitlang pastor nih cawnpiak an ka hin el ka siang bak na lo. Ramdang nak in el ka siang deuh hna lo. Zei ruangah ka zaang an fak tuk. An re a thei tuk. Lai lei lam te khin an theih ko khi. Lam a hei chiat tuk ning i cycle ten meeting ten rak ra. Tangka nih le an ngei lo. Ramdang nan um te nan pastor te tangka te zong rak kua pah hna u ni lawm tuk lai cu. Tukum hi cu Christmas laksawng ah nanmah le khua cio kha fang hnih cio nan i suh hmanh a tam tuk chuak lai. Nan pastor zong hi pek thiam pa u. A pian hlan timi a hau. Kha pakhat te ka siar ca mu kei cu mah le mah chim in ka chim dih cang hi tutan hi. Nan pastor appreciation day nan ngeih le ngeih lo ka thei lo. Nan ngeih lo ahcun ma cucu mi nan rak can rih hna lo tinak si. Bual kan dir ve ti midang nih an tuah dih cangmi hna tuah lo nan ummi hi ningzah tuk awk si kha ka ti te chairman ka ngaithiam mu. Chairman na biapi tuk a lu na si hi. Lai lei bia chim cu bo sarih na si. Bo sarih na si. A vice chairman khi bo nga. Vice chairman nih a ka ṭih ngai cu. Lai ah taktak ah ka ṭih nemmam ti lo hi. Vai ka chimmi hi dawtnak taktak in ka chim dihmi lawng te si. Laimi ka dawt tuk ruangah nan pial sual la ti dawh ka phan tuk cu. Nan thluachuah hmuh nan duh cun mu nan pastor te upatnak te hi thlacam piaknak te rak tuah u law. Mah khakha rak vuivai hlah u. Pastor sin a cheuhra cheukhat nan pekmi si lo i hngal u. Bawipa sin nan pekmi si kha nan i vaa thawh i pastor cu ka lah khah ka pekmi ei in nan hei ti duh paoh in nan hei nawn nok hna. Toidor tein an va um an ing hngal tukmi pastor tu cu phundang an va si ve lai mu an um ve kho men. A cheukhat cu minung nih chiti thuhmi zong cu um ve kho a zei paoh va si kho seh. A zei paoh a si zongah na rian cu na upat ding na rian si. Ka rian cu ka upat ding ka rian si khah. Keimah pastor ka ṭuan ve nain keimah na upa mi pastor upat kaa zuam peng hi. Ka cuh bal ṭung hna lo zei thil kong hmanh ah. Cuh zong kaa tim bal hna lo. Thawngṭha chim ko an ti zong kei cu ka chia rih ko u anih caan te. Mi nih anih nih chim seh an ka ti hmanh ah ka hoihnak tampi um ko cu ta. Ma cu nun te cu keimah ka ṭha tuk ka ti bia si lo. Aa dawhmi nun a si khah. Na ka in maw pastor sinah lahkhah ka pek te rak chim citcet lai ci. Bawipa sinah na pekmi hi pastor kha duh paoh in thuinak si lo khah. Cheuhra cheukhat i minung sin zong a pek phung si lo. Na sit faih hi tuh na duh ahcun tuhnak ding tampi a um. Nihin ni Laimi cu kanmah nih hui kan duh ruangah sit faih tuhnak kong hna ningcang lo kan chimmi cu ngaihchiat awk ngaingai cu kan si. Kan sifah tuk ca si mu cu tu cu ngaihchiat awk kan si khah. Tukum cu pastor upat peknak te cu kum khat a voi khat te Christmas lai rak tuah u law ka tin rak dir ko seh a pungsan nan thiam lo cu keimah zong ka hal ko u. Mah ti khan hla te sak piak u pastor an ṭhatnak te. Mah tikah khan mah lio te ah laksawng kha nan duh le pe u mi hma nih pek nan duh lo si le a dih tik zong pek ah natein US te hna kha cu pek a duhmi tete zong nih pumpak in an pek ko hna. Ma cu caan te tal in na pastor nih na na changreu ṭhokhat te tal ei ve lo zeitik dah ei la? Bual pawl hi kan ṭhancho lonak te hna i tuak u ka ti tikah mu duh tamrah level zong Bawipa nih a kan cawisan ko na tein kilven a hau mah nun kha. Pastor dawt hna theih lo hi thluachuah conak si lo cu. Pathian kan duh lo chinchin cu ṭih a nung chinchin. Nihin ni ah kan bual dirhmun in minung nain Pathian hi sunparnak pe peng hna usih. Pathian nih a kan cawisan ti philh hna hlah usih. Tuchun ah tuzan lai ah Chinchin nih hi ai hi tluk lam ṭha Malaysia ram ah hi tluk lam ṭha keimah santlai lo na ka kal ti ka ti bak a caan cu ka mitthli tlai Bawipa na ka dawtnak ah tiah kaa lawm tuk tiah a ka chim i ma cu cu pei thlarau minung biachim si cu ka ti. Nihin ni ah nan khua sining in hi Malaysia ram i aan phaktertu na Bawipa kha zeihmanh na rel lo nu na chit cun na tla thluahmah lai philh lah. Na duh paoh in zu na din ahcun na nun dihlak kha i tuak u pa pawl. Nihin ni ah kan bual pa pawl zu din ah hin i buah ceh ti hna hlah usih. Tho cang hna usih kan Thlantlang peng pa pawl zong kan Hakha peng pa pawl zong kan Lai miphun pa pawl tho cang hna usih. Zu nih thahmi miphun si cu kan i sian ding si lo hi. Pathian na duh deuhdeuh cun Bawipa sinah naa khonmi nun a tam deuhdeuh cun na comi nun a tam deuhdeuh lai. Na techin fapar ca tiang si lai. Bawipa kha zei rel lo ka um i ningcang lo ka ṭhut dir cun maka kan ton lila ṭhan kanmah nih kan ton lila. Vawlei cungah ka ṭih bikmi hi Pathian min ningcang lo hman si kei cu. Sitfaih tu nan duh ko thlarau nih a ka chimh rak pe u hei ti hei pekmi mah nih lak dih i an nu kha sungsung nu cun ai tuten a chuakmi te cu sungsung nu nih a duh tukmi puan si tiin aa chim cu thlarau bia si lo kha ralring hna usih. Laitlang ah dok nan chung len rak nawn nok mi hna tam tuk cu. Mi huat i ka chimmi hna i ka miphun ka dawt tuk ca ka chim lengmang ti fiang u. Kha cu bantuk Pathian a dawmi hna cu kan nunnak dihlak in kan dawt hau. Hlan minung nih Bawipa cu Jesuh cu Bawi si an rak ti lio ah hin an nun thap in an rak chim ka timi cu hremnak phun zakip an rak tuar cu. Jesuh Khrih Bawi a si ti chim rak har ning kan nih tham cu duh pawn pei kan chim hi. Cu bantuk lio ah nun thap tein an chimmi te philh ve hna hlah usih. Na nunnak ah Bawipa cu ka khamhtu le ka Bawipa si ti na co i ka comi hi ka nunnak ah tahchunhnak ah hremnak ka ton zongah ka in khawh lai ti tiang ready nun ngeih hau kha. Cucu nun na ngeih ṭung lo cun na kaa lawng i ti len mi tam kaa lawng ti tham cu fawi te kon cu te sawng zong fawi te kon cu i titar zong fawi te kon cu mi hmai in mu ka duh cun i ṭahtar i ka khup va bil i ṭahtar fawi te. A si lo mi khi tuah fawi te. Maka kha nu pawl khuaruat deuh lo mi cun nan ai le nan ṭap ve cio le maka kha nan rak ka ṭahpi lai. A ho mithi um ti bang bian hna he herh lo tuk ah mithi bang an ṭah rai zong si lo eh. Bawipa dawtnak tu rel le kan mitthli tlak caan um ko eh. Kei zong ka mitthli tla an biak chim caan ko. A cia cua lo ṭah zong hi tim colh hna hlah usih. Au i ṭah i tlawmpal van ti ma a kel si peng. Laitlang khua pakhat ah hin a tlu lengmang mi nu um cu chairman nupi si pumrua nganpi si zia ṭha tuk i a min ah hin ṭhatṭhep mu u ti ka sak cu a zia ṭha tuk i voikhat cu cawnpiaknak cu ka chimh nai kha nan nih nan rak tlu ve tawn ma ti tlu ko ti a tlu tik a chairman nupi kha kha zaangfahnak ṭhatṭhep mu zaangfah tein nang kha ngaihthiam lomi na ngei ma tiah ka ti ngei ko ta ka ti ya a tlu lengmang nin ti phone ngaihthiam lo cu na ngei ti ka thei ve lo a ka ti. Cu bantuk tluk cu kan duh phun si lai lo khah. Cu bantuk tluk cu i thim hna lo sih. Na nunnak ah na tluk le tluk lo nain na nun na thihter ma thihter lo ti biapi deuh. Khrihfa nun hi sum nun zong si lo thihter nun si. Ka nolh ṭhan lai. Khrihfa nun hi i sum nun si lo thihter nun a si. Zeidah kan thihter lai? Kan sualnak Jesuh Khrih nih a duh lomi, Pathian nih duh lomi nun kha amah thihnak a thihter i a thawh ṭhannak nun ah nun thar he kan thawh ding kha ma cucu Khrihfa nun muru si kha. Nihin ni ah hin kan thihter dingmi thil zeidah a si, kan phum dingmi thil zeidah a si ti kha Bawipa bochannak tein ti hau. Na zu palang phum hauh cun phum cang ko, vui dih cang ko. Duh sile bye bye tilo zu tilo thlan lung te zong tuah piak ve ko. Na rak tlaihchan tuk ve mi si tikah mu maka kha bye bye ti ve ko fawi ve lo cu. Minung hi tlaihchan tuk mi kong hi a mak ve cu aw. Pakhat pa le bang cu phung chim an ti. Pakhat pa nih thi deng cun rak cap cang. Anu ma sipa a ka van cawh sual mu nan theih ko le nu dik pa dik ka van pelh suak ngai thiam mu. An chuak i saya pa nih ai tutan cu thawngṭha chim nih ma na nun an tongh tuk na ṭah tuk ti aw tiah dara ti lai ti ruai saya vei mu na chimmi nak khan na mui kaan zoh ba khan a thi ciami kan meheh ka ngai tuk ti ti cu sullam um lo. Tlaihchan tukmi cu chizawh hmanh tlaihchan si cu chizawh an hmuh paoh an lungleng zu zong khan an tlaihchan tuk cu a thlan te zong tuah piak ko u a herh cun kan in dirpi hna le thla tu cu kan vei fak tuk tu cun kan vei la lo mu thla tu cu herh kan cam lai ta zei ruangah na thlah cangmi nun ram su maka kha bye bye ti ko a herh cu vui zong vui ko. Mi zeimaw hi nunhlun an rak phumnak man tu a tuahmi tampi an um an ti. An zu hna man tuk an duh lomi thil te kha an phum i tuah ti lo ding in Bawipa sinah nun peknak an ngeih ti nih pah khi a lo na ten mu na nunhlun ka nunhlun phun phumnak ding kong ti kha a donghnak ah bik an mit zong ku cang i thaizing a tam deuh ka peh ṭhan te lai. Cu bantuk thlarau nun ah Bawipa kha number pakhat na a chiami hna le Bawipa a duh tukmi hna nun cu zei nun dah an nun kar an hlan ti kha Bible ka relmi te kha thaizing lei ah ka peh ṭhan lai. Cucaah cun nin ni zumtu rami vialte hna thlarau ah ri hna hlah usih, thlarau tu ah khat hna usih. Bawipa kha daw hna usih law cu Bawipa nih cun kan tuahmi vialte hi ka kan tuahmi hi a cinken lai ka zawn hin dawkaw a phi kan pek te lai cu. Nihin ni ah cozah bank ah si zongah nanmah tangka nan sinak zong tampi nan ngeih lo zongah na nun ah lungretheih awk um lo, ka nun ah lungretheih awk um lo. Pathian nun ram ah kan nun kan khonmi hi biapi bikmi si. Pathian nun ram i nun khonmi cu a co co cawk zong si ti lo. Vawlei sinak hrim a co cawk zong si ti lo. A biapi bikmi cu chunglei hnangam daihnak an co i an nunnak ah cucu nun he cun vawlei ah lungdam tein zaangdam te an nung. Mi cungah dawtnak an ngei, zaangfahnak an ngei, miphun dawtnak an ngei, miphun chanchuahnak rian an ngei, thlarau zawnruahnak an ngei i nunnak ah ṭha lomi a ding lomi dohnak zong cu nun nih cun a chuahtermi a si. Cucu thaizing lei ah nun kong kan peh ṭhan lai. Nihin ni rami vialte hna hi kan i thimmi i pelh hlah usih. Taksa duhnak le Satan duhnak naa thim si ahcun Bawipa huat le Pathian kha zei rel lo he aa khatmi si ko. Na nunnak ah na co dingmi na co dingmi cu dantatnak le ṭhatlonak si lai. Bawipa naa co na thimtu le ka thimtu ahcun cu Bawipa nih cun kan nun vialte ṭuanvo kan lak lai. Thaizing ah zeidah a cang lai ti kan hngalh lomi ah hin lungrethei tuk um hna hlah usih. Thaizing a ngeitu Bawipa he kal kha biapi. Hallelujah. Thaizing hi Bawipa he kan kal ṭi biapi hi. Hmai kum hi Bawipa he kan kal ṭi biapi hi. Na zu palang a kal ṭi ding si ti lo khah. Na huatnak nun ngei a kal ṭi ding si ti lo khah. Mi cung ziar kan ngeihnak nun a kal ṭi si ti lo khah. Bawipa he kan kal ṭinak nun ah cun midang nih chuh khawh lomi hnangam daihnak lawmhnak nun an ngei. Anmah lawng an um zong an hna a ngam. Anmah lawng te inn khan an um zong an kut te an i bek i an kut te an zoh i Bawipa kaa lawm ti dawkaw hlabu te zong an i sak ko cu. A mi he an sak lawng an tlo lo anmah lawng tein um zong ah thlacam nun an ngei peng. Midang nih an theih hna lo zong an nun ram te a thli tein thla an cam peng. Cu an cammi vialte cu an thlaici tuhnak cu Bawipa nih a kheuhter i Bawipa nih maw cu cu theipar a pek peng hna, a zunter hna. Nihin ni ah na thlacamnak an in theih le theih lo buai hlah. Mi hmai au te hna i a caan ah cun mu ka cu ka ayung a tlau. Ka ayung a tlau ka ka buai ka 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 cammi ka sai un sa lo tinak si loin lungdai te ka cam in a hmual a ngei phun kei ka ca le bang cun Jesuh Khrih nih cu cu thla a rak cam ning cang te zong si. Midang he thla na cam ah tlo a ṭha tuk ko. Natein cu nak nak zong in na inn khan te nangmah tein thla va cam. Kan pa le pawl thlacam hi kanmah ta si lo ti nan ruah pah kha. Kan pa le pawl thlacam hi na ta si ve kha. Kan pa le pawl hi tu hi nan boss ngai cu Malay ummi chera sak ka chim in nih chuak tuk. Sap te hna sap te ma si ka sap te ma si ka thei lo ai. Laitlang lei aw chuah i cu kan i pelh sual khawh. Nan chim ning tein ka chimmi cu thlatla pek le bang cu President Obama nih cheng a timi kha zeime President Obama nih cheng a ti ko le a cheng lan ti tik cun kha ka chimmi ka pelh khawhmi cu sap ma si sap ma si ka thei lo mu. Nan i tlaihmi hi nan boss ngai cang i taksa lei in nan boss lio thlarau ram a boss cang hna usih. Thlarau ram a boss hau cu nan i tlaihmi tampi um hau cu. Ma cucu nun cu kan pa le kha mi tampi hi thlacam kanmah ta si lo ti nan i ruah. Nu nih pokpiat in tlaih rua tin ruah cu a si nemmam lo ma kha kan pa le kan khupbil ve hau kan nun ṭhumh ve hau. Thaizing ah ka relmi dang kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.